Ég vil byrja á því að ávarpa hér virðulega forsetafrú, borgarstjóra sem eru hér með okkur í dag ásamt öðrum góðum fundagestum. Verið þið öll velkomin. Ég er áhugasamur að sjá, við gleðjumst mörg yfir hamingjunni en mér finnst athyglisvert að horfa yfir gesti í salnum. Maður sér auðvitað ekki þau sem að njóta vefstreymisins. Hversu margar konur eru í salnum? Rétt upp hönd. Já. Hversu margir karlar eru í salnum? Rétt upp hönd. Já. Ljómandi gott. Við höfum þarna tækifæri, sjáum við til. Því að við getum glaðst þegar við hugsum heilsueflandi samfélag fyrir alla og vellíðun og hins vegar heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna, hvernig þetta tengist, að þá þurfum við endilega að fá að borðinu jafnt konur og karla. Það svo ágætt. Ég heiti Þröstur Freyr og formaður félags Sameinuðu þjóðanna á Íslandi og ákaflega hamingjusamur í dag. Mér langar að nefna við ykkur í upphafi að samkvæmt nýrri hamingjuskýrslu Sameinuðu þjóðanna kemur í ljós að Norðurlöndin tróna þar á, já nú get ég farið að lækka í mig, að Norðurlöndin tróna á toppi listans og það eitthvað sem skýrir það væntanlega. Hvað einkennir Norðurlöndin sem hóp? Mér langaði að vekja athygli okkar allra á þessari staðurinn. Það eitthvað þarna bakvið og það þyrftum við gjarnan að greina og vernda, ekki satt. Svona standa vörðum. Þetta allavega bendir til þess að það sé einhverju töfrar á Norðurlöndunum sem að skila þjóðunum þar á topp þessa hamingjulista. Þetta var svona í byrjun, en mér heiður og ánægja að kynna hér forsetafrú og verndara félags Sameinuðu þjóðanna á Íslandi, frú Elísu Reid, sem ætlar hér að flytja ávarp. Gjörið þið svo vel. Takk. Borgarstjóri, góðu gestir, takk fyrir að bjóða mig hingað í dag á alþjóða hamingjudagurinn og þetta líka fyrsta verkefni mitt sem verndari félags Sameinuðu þjóðanna á Íslandi. Og þetta hlutverk sem mér heiður af, hlutverk sem ég hlakka til að sýna í framtíðinni. Ég þarf alltaf að lesa ræðuna mína á íslensku, ég alltaf svo hrædd ef ég mun beygja orð rangt eða svona. Ég veist þetta. En svo vellíðan, ég var æfið mig, þetta ekki vellíðan, eins og ég held áður. Jæja. Dagskráin í dag mjög áhugaverð, en eins og fram kemur í kynningu markmiðið með Málþinginu að efla vitund og þekkingu fólks á heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna. Fjallað verður heimsmarkmiðin almennt, stefnu stjórnvalda og hlutverk sveitarfélaga við innleiðingu þeirra. Áhersla verður lögð á verkefni landlæknis, heilsueflandi samfélag og hvernig það samræmist heimsmarkmiðunum og þá sérstaklega heimsmarkmiði 3 sem góð heilsa og vellíðan. Heilsueflandi samfélag heilstæð nálgun sem embætti landlæknis vinnur að í samstarfi við sveitarfélög, opinberar stofnanir, frjáls félagssamtök og fleiri. Þriðja heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna að stuðla að heilbrigðu líferni og vellíðan fyrir alla frá vöggu til grafar. Og því fylgja 13 undir markmið. Draga úr mæðra- og ungbarnadauða, smitsjúkdómum og öðrum sjúkdómum, efla forvarnir og stuðla að geðheilbrigði, draga úr dauðsföllum af völdum umferðarslysa, loftmengunar og svo mætti lengi telja. Hér á eftir munið þið heyra í sérfræðingum, en þó að ég sé engin sérfræðingur hef ég, eins og þið hafi vonandi öll, talsverða persónulega reynslu af hamingjunni. Í íbúðarhúsi okkar á Bessastöðum gangur með tvöföldum dýrum þar sem gengið inn í stofunni og þar fallegt útsýni yfir Bessastaðatjörn. Gangurinn að sjálfsögðu vinsæll staður fyrir æfingar í handbolta, fótbolta og jafnvel hjólaskautum. Þannig að við verjum töluverðum tíma þar. En á lít áberandi stað fyrir ofan dyrnar dálítið listgripur sem manni mínum var einu sinni gefinn.
Það eru 5 bókstafir skornir út í við og bleikir á lit og mynda saman orðið happy. Ég ætla að sýna ykkur ein mynd hér. Vonandi. Tada. Hvernig á ég að gera þetta svona? Þarna uppi, happy. Mjög lítill. Hér er meira nála. Ég skal hafa þetta upp með mér. Þeir sem ganga þarna taka ekki allir eftir þessum grip. Að minnstakosti ekki þeir sem þurfi að hafa augun á bolta eða hjólaskautum. En hvarfli augun upp bleiki liturinn þó grípandi og skilaboðin líka. Og vitið hvað? Þessi skilaboð, bara það að sjá orðið happy, getur kannski gert mann pínu lítið hamingjusaman. Og sko, ég verð líklega að viðurkenna, því kannski, já, þið sjáu þið kannski í myndina, að einn íþróttaviðburðurinn þarna varð til þess að orðið happy datt í sundur. Þannig að núna erum við með stafina HA annars vegar og PPY hins vegar. En eins og maðurinn minn segir, það á alltaf að vera hægt að gera við hamingjuna. Allir vilja líklega vera enn hamingjusamari, jafnvel þó að þeim líði nú bara ágætlega. Íslandingur átti geti verið ansi ánægður með stöðu sína á hamingjuvoginni, eins og Þröstur var að segja áður, við hrettum nýlega 4. sæti heimslistans. Og þið eigið eftir að heyra meira umræður hvernig við stefnum að því að gera íbúa landsins ennþá hamingjusamara, gera samfélagið sem heild hamingjusamara. En hvað getum við gert sem einstaklingar? Action for Happiness hreyfingin hefur sendt frá sér leiðsögubækling hamingjuna þar sem rætt 10 lykla að aukinni hamingju og þar byggt á vísindalegu rannsóknum. Ábendingarnar 10 í grófum dráttum á þessa leið. Skrifið niður mjög hratt núna. Gerðu eitthvað fyrir aðra. Vertu í tengslum við aðra, hugsaðu vel líkamann, lifðu lífinu með umhugsun, haldu áfram að læra. Settu þér markmið. Findu leið til að ná þér aftur á strik. Veitu því athygli sem jákvæð. Vertu státt við sjálfa þig. Vertu hluti af einhverju sem stórt. Og það hægt að finna handbókina og annað tengt efni, meðal annars efni ætlað börnum á vefsetri þeirra actionforhappiness.org. Mér finnst sérstaklega gaman að hróskortunum hjá þeim sem maður getur myndskreytt með krökkunum sínum og gefi fólki maður vill hrósa eða fólki sem maður vill að hrósi oftar öðrum, til dæmis manni sjálfum. Það ekki kannski gefa guðna þessa. En eins og ég nefndi í byrjun, finnst mér það væri frábært framtak að nota alþjóðahamingjudaginn til að halda þessi málstofu og ræða hvernig við getum öll leitast við að auka hamingjuna í samfélagi okkar og tala þá jafnrætt hvernig þetta getur haft áhrif á sjálfbærni markmið Sameinuðu þjóðanna. En mér langar sérstaklega til að minnast á hvernig þið getur í dag og aðra daga reynt að auka hamingju bæði ykkur sjálfra og fólks í kringum ykkar. Og þess vegna ætla ég að orða punktana 10 sem ég nefndi áðan með mínum eigin hætti og ég reyndar veit ekki, ég held að það sé ekki 10 samt, bara einhver lista. Bróstu meira, segðu takk fyrir, hrósaðu einhverjum, hoppaðu, ekki alveg núna kannski, gerðu eitthvað fallegt fyrir einhver, gerðu eitthvað sem þú getur verið stolt eða stoltur af, gerðu eitthvað betur í dag en í gær. Mundu að við búum í dásamlegu heimi og þekkjum dásamlegt fólk. Ég vona af öllum hjarta að þessi dagur færi ykkur hamingju. Takk fyrir. Kærar þakkir, Elísa Rít. Ég má til með að hoppa af gleði.
á þessu erindi. Takk fyrir. Næstar hér á dagskrá eru þær Vera Knútsdóttir sem framkvæmdastjóri Félags Sameinuðu þjóðanna á Íslandi og Ásta Bjarnadóttir sem verkefnisstjóri stjórnarráðsins heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Gjörið svo vel. Ég ætla að fá að setja hérna fá að hafa heimsmarkmiðin hérna. Svona. Forsetafrú, borgarstjóri, ágætu gestir, til hamingju með daginn. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun tóku við að 1000 markmiðunum og voru samþykkt af allsherjarþinginu þann 25. september 2015, tóku gildi 1. janúar 2016 og gilda til ársins 2030. Heimsmarkmiðin eru 17 talsins með 169 undirmarkmið. Þau ná yfir breitt svið, enda tilgangur þeirra að samfélag verði sjálfbærari þar sem aukin jöfnuður ríkjandi, engin fátækt, ekkert hungur, menntun fyrir alla, dregið hafi verulega úr mengun, ræktun lands gangi ekki á viðkvæm vistsvæði, hreint haf þar sem ekki fyrirfinnast plasteyjur og konur hafa jafnan rétt á karlar og allir búa við betra heilbrigði. Heimsmarkmiðin tengjast öll innbyrðis. Það er raun ómögulegt að vinna eingöngu að einhverju einu markmiði án þess að vera að vinna að einhverju öðru markmiði í leiðinni. Ég ætla að taka heimsmarkmið 3 sem dæmi þar sem að það er þemað okkar í dag. Eins og Elsa kom inn á þá eru 13 undirmarkmið þar undir en það eru 4 markmið sem eiga kannski mjög vel við fyrir okkar samhengi hér á Íslandi. Undirmarkmið 3.9 er svo hljóðandi: eigi síðar en árið 2030 verði fækkað umtalsvert dauðsföllum og veikindum af völdum hættulegra efna og loft, vatns- og jarðvegsmengunar og smitunar. Og til þess að uppfylla þetta markmið þarf til dæmis að vinna markmið 13 og draga úr losun koltvísýrings. Það þarf að vinna markmið 6 hreint vatn og hreinlætisaðstöðu til að tryggja hreint drykkjarvatn. Það þarf að vinna markmið 14 lífi vatna og draga úr mengun sjávar. Og við getum öll tekið til aðgerða til þess að stuðla að þessu. Við getum minnkað notkun einkabílsins og tekið upp umhverfisvænni ferðamáta. Við þurfum að draga úr plastnotkun og flokka rusl svo að mest sé endurnýtt og drögum þannig úr jarðvegsmengun og mengun hafsins. Undirmarkmið 3.6 snýr að því að draga úr meiðslum og dauðsföllum af völdum umferðarslysa. Til þess að auka umferðaröryggið þarf að efla innviði og draga úr umferð bíla. Það er gert með að vinna að markmið 9 nýsköpun og uppbyggingu og markmið 11 sjálfbæra borgir og samfélög. Einnig til að ná þessu þarf að vinna markmið 3.5 og draga úr neyslu áfengis og vímuefna og þeirra slæmu áhrifa sem það hefur slík neysla og fíkn hefur á samfélagið. Og það sem í dag er alþjóðadagur hamingjunnar, þá er fátt meira viðeigandi en að fjalla geðheilbrigði og vellíðan sem er einmitt hluti á undirmarkmiði 3.4. Og til þess að stuðla að geðheilbrigði og vellíðan þá þurfum að vinna markmiði 10 aukin jöfnuð. Það þarf að tryggja jafnt aðgengi allra að heilbrigðisþjónustu og tækifærum í samfélaginu almennt. Fátækt er þungur baggi og hefur neikvæð áhrif á tilfinningaþroska barna. Því er nauðsynlegt að draga úr fátækt til að stuðla að geðheilbrigði og vellíðan í samfélaginu almennt. Það er síðan ekki hægt að draga úr fátækt nema að útrýma hungri og að tryggja aðgengi að heilbrigðisþjónustu og svo mætti lengi telja og ég geti rætt ykkur þetta í allan dag. En það þarf vist fleira að koma af stað. En í staðinn ætla ég að segja ykkur aðeins nánar frá því hvað þið getið lagt af mörkum til þess að vinna í þágu heimsmarkmiðanna. Því í dag munum við fjalla aðallega hvernig ríkið og sveitarfélög er að vinna að þessu og hverja þeirra hlutverk er. En ábyrgðin er ekki eingöngu á höndum stjórnvalda því að við sem einstaklingum við berum mjög mikla ábyrgð þegar kemur að heimsmarkmiðunum. Og með því að vera hér í dag þá er því að taka skref í þágu þessara markmiða. Fræðsla er mjög mikilvæg og er hluti af heimsmarkmiðunum.
Það ekki hægt að stuðla að sjálfbærum heimi nema ef að fólk veit ekki hvað sjálfbærni og út á hvað þetta allt saman gengur. Ég nefndi áðan mikilvægi þess að flokka rusl og draga úr plastnotkun og ég ætla að bæta þar við að draga úr matasóun, endurnýta hluti, kaupa notað og verum upplýstir neytendur. Veljum til dæmis eiga viðskipti við fyrirtæki sem taka þátt í Global Compact og hafa tileinkað sér samfélagslega ábyrgð. Veljum vistvænni ferðamáta. Ef við þurfum að nota einkabílana, velja þá umhverfisvænasta kostinn sem í boði hverju sinni. Notum almenningssamgöngur, hjólum eða löbbum þegar við komum því við. Hreyfing ekki bara góð fyrir líkama og sál, hún líka umhverfisvæn og sjálfbær. Bólusetjið ykkur fyrir sjúkdómum og bólusetjið börnin ykkar, þannig eru beint að vinna í þágu heimsmarkmið 3. Og svo notið kosningaréttinn og kjósi í sveitastjórnarkosningunum í vor. Þannig eru þið að taka þátt í að efla heimsmarkmið 16 frið og réttlæti, sem á að taka þátt í stefnumótum í heimsmarkmið 11 sjálfbæra borgir og samfélag. Ef þið eru aktívistar, notið heimsmarkmið sem tæki. Heimsmarkmið eru mál málanna í dag og flestir stjórnmálamenn, hvaðan sem þeir eru í heiminum, að hugsa heimsmarkmiðin. Þannig að ef þið notið þau sem tæki til að benda á hvað má betur fara, að þá meiri líkur að á ykkur verið hlustað. Og ég trúi því að með því að ná að uppfylla heimsmarkmiðin verði lífsgæði okkar allra mun betri en þau eru í dag. Kjarni þeirra nefnilega að búa til samfélag þar sem allir fá að njóta sín og nýta hæfileika sína. Samfélag sem ber virðingu fyrir náttúrunni þannig að fáum að njóta fegurðarinnar og þeirra afurða sem hún hefur að gefa. Og ég tel að heimsmarkmiðin séu í rauninni uppskriftin af hamingjunni. Takk fyrir. Jæja, komið sæl öllsömul. Forsetafrú, borgarstjóri, landlæknir, kæru fundagestir, til hamingju með daginn. Ásta Bjarnadóttir heiti ég og starfa á skrifstofu stefnumála í forsætisráðuneytinu. Ég leiði verkefnastjórn heimsmarkmiða Sameinuðu þjóðanna innan stjórnarráðsins og í dag ætla ég að fara í stuttu máli við vinnu stjórnvalda við innleiðingu markmiðanna og sömuleiðis tengingu heimsmarkmiðanna við verkefnið heilsueflandi samfélag. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna voru eins og áður hefur komið fram samþykkt af öllum aðildarríkjum Sameinuðu þjóðanna í september árið 2015 og tóku gildi í byrjun árs 2016. Þau gilda til ársins 2030 og ber öllum þjóðum að fylgja þeim markvisst eftir. Og það alveg augljóst á þessum tímapunkti að þjóðir heimsins taka þá samþykkt mjög alvarlega. Markmiðin byggja margt á þúsaldarmarkmiðunum sem giltu frá árinu 2000 til 2015 og áralangri vinnu Sameinuðu þjóðanna að umhverfismálum. Í kjölfar Ríó 20 ráðstefnunnar árið 2012 var ljóst að þúsaldarmarkmiðin höfðu skilað töluverðum árangri og því var kapp lagt á að halda uppteknum hætti og setja ný og enn metnaðarfyllri markmið. Árið 2012 hófust því víðtækar samningaviðræður á milli aðildarríkja Sameinuðu þjóðanna og annarra hagsmunaaðila sem stóðu yfir í 3 ár og Ísland tók virkan þátt í. Það má því segja að þessi 2 ferlar hafa á endanum komið saman og mynda heimsmarkmiðin sem sameina 3 stoðir sjálfbærrar þróunar, þá umhverfis, félags og efnahagslega. Ég held að sé alveg óhætt að segja að hér sé að ræða eitt stærsta og metnaðarfyllsta átak sem ráðist hefur verið í og eins og þið sjáið á markmiðunum þá ná þau yfir næstum alla þætti mannlegrar tilveru og nýtingu okkar á auðlindum jarðar. Við erum til dæmis að tala hér útrýmingu fátæktar, menntun fyrir alla, aukin jöfnuð, heilsu og vellíðan, ýmsa þætti varða verndun jarðarinnar, svo sem sjálfbæra orku og ábyrga neyslu. En ólíkt þúsaldarmarkmiðunum eru heimsmarkmiðin algild, sem þýðir að öll ríki heims þurfa að standa skil á árangri sínum og þar með talið Ísland.
Það voru sem sagt 193 aðildarríki Sameinuðu þjóðanna sem komu saman ásamt fjölda félagasamtaka í samningaviðræðurnar og niðurstaðan voru þessi 17 markmið, 169 undirmarkmið og 233 mælikvarðar fyrir þau markmið. Það hefur komið fram gagnrýni að markmiðin séu of mörg og of viðamikil og það er vissulega skiljanlegt sjónarmið. En hins vegar þá er staðreyndin bara sú að við búum einfaldlega í mjög flóknum heimi og þá má segja að þetta sé nokkurs konar yfirlýsing þjóða heimsins það sem þær eru sammála að megi betur fara og sömuleiðis hvernig þær ætli í sameiningu að reyna að leysa þau stóru vandamál sem við stöndum frammi fyrir. Ég tek það fram eins og hún Vera gerði hérna rétt áðan að markmiðin eru öll samofin og samverkandi. Og nefnir það sérstaklega því það getur virkað sem svo að markmiðin 17 standi ein og sér. En það er ekki alveg svo einfalt. Öll markmiðin tengist líka þvers og kruss innbyrðis. Og það er eitthvað sem þarf að hafa í huga, til dæmis í stefnumótun stjórnvalda og sveitarfélaga, að aðgerðir til úrbóta fyrir eitt geta haft samverkandi eða jafnvel mótverkandi áhrif á önnur markmið. Og því er mikilvægt að horfa á þau sem eina heild. Það sem hefur þó hjálpað mér talsvert við að flokka öll þessi fjölmörgu markmið eru slagorð sem Sameinuðu þjóðirnar hafa sett fram og kallast á ensku The 5 Ps. Planet, People, Peace, Prosperity and Partnership. Eða það sem við höfum þýtt sem mannkynið, jörðin, hagsæld, friður og samstarf. Það er kannski ekki alveg jafn grípandi á íslensku, en það má segja að þetta sé meginatriðin það sem heimsmarkmiðin snúast og er gott leiðarljós í vinnu okkar framundan. En hvað varðar vinnu stjórnvalda að markmiðunum, þá tóku þau, eins og ég sagði áðan, þátt í samningaviðræðunum sem skilaði góðum árangri fyrir áherslumál okkar. Þau byggðust að stórum hluta til á málefnum Háskóla Sameinuðu þjóðanna á Íslandi, það er að segja endurnýjanleg orka, stöðvun landeyðingar, sjálfbær nýting og verndun hafsins, jafnrétti kynjanna og framfarir í lækningu sjúkdóma og skaða á taugakerfinu. Nú þegar markmiðin hafa verið samþykkt og innleiðing á þeim hafin, erum við með starfandi verkefnastjórn með fulltrúum frá ráðuneytum stjórnarráðsins, auk Hagstofu Íslands og áheyrnarfulltrúa frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Helstu verkefni okkar eru greining, innleiðing og kynning á markmiðunum, einungis. En það sem við höfum ráðist í að gera nú þegar er að taka stöðuna á öllum 169 undirmarkmiðunum, en þeim fylgja 233 mælikvarðar eins og ég sagði áðan, sem krefjast misaðgengilegra gagna. Við erum svo með í skrifum stöðuskýrslu sem mun meðal annars innihalda niðurstöðu þeirra stöðutöku og vonast til þess að geta birt hana innan tíðar. Í skýrslunni munum við einnig leggja fram tillögur af forgangsmarkmiðum til næstu ára, byggða á aðferðafræði sem sérfræðingar innan Háskóla Íslands lögðu til í skýrslu sem unnin var fyrir verkefnastjórnina. Ég nefni hér einnig fjármálaáætlun, en ný lög opinber fjármál hafa verið eitt af stærstu verkefnum stjórnarráðsins undanfarin ár og munu verða áfram næstu árin. Heimsmarkmiðin tengjast þeirri vinnu með þeim hætti að við leggjum kapp á að markmið þeirra tengist inn í þau markmið sem lögð eru fram í fjármálaáætlun. Ástæðan fyrir því er að við teljum það mikilvægt að eins viðamikið verkefni og þetta er að það verði innleitt í gegnum núverandi verklag með þeim hætti sem og svo þannig gefist tækifæri til að kortleggja innleiðingu markmiðanna hér innanlands ár frá ári. Við erum svo einnig að vinna að kynningu markmiðanna fyrir almenningi. Nú á allra næstu dögum mun fara í lofti kynningarherferð heimsmarkmiðin sem hefur það að markmiði að bæta vitund landsmanna markmiðin. Við vonumst til að með reglulegu og góðu kynningarefni munu allir landsmenn þekkja til heimsmarkmiðanna, en eins og Vera nefndi hér áðan að þá getum við öll lagt markmiðunum lið og fræðsla er að sjálfsögðu stór liður í því. Og svo að lokum að þá þarf auðvitað að nefna að stór hluti af okkar vinnu er alþjóðlegt samstarf, þá bæði þróunarvinna og einnig kynning á störfum okkar erlendis.
Hinn eiginlegi eftirfylgni vettvangur með innleiðingu markmiðanna á sér stað árlega hjá Sameinuðu þjóðunum í New York. En þar gefst löndum tækifæri til að kynna innleiðingu sína og við munum gera það á næsta ári. En þið kannski velti fyrir ykkur hvar Ísland stendur í alþjóðlegum samanburði. Eins og ég nefndi áðan er verið að vinna stöðuskýrslu, en fyrri alþjóðlegar skýrslur, meðal annars frá OECD, hafa gefið til kynna að Ísland standi mjög framarlega á flestum sviðum markmiðanna í samanburði við önnur lönd. Hins vegar að þá eru einkunnarorð heimsmarkmiðanna Leave no one behind eða skiljum engan eftir. Þetta ætti alltaf að vera leiðarljós allra sem vinna að markmiðunum og í því samhengi er mikilvægt að einblína ekki einungis á meðaltali, heldur að horfa til þeirra hópa sem standa höllum fæti í samfélaginu og líta á þetta verkefni heildstætt með þarfir allra í huga. Þessi punktar leiða mig svo að tengingu heimsmarkmiðanna við heilsueflandi samfélag. Því að til þess að árangur gagnvart þessum markmiðum náist, þurfum við öll að vinna saman. Stjórnvöld, sveitarfélög, fyrirtæki, félagasamtök, fræðasamfélagið og almenningur. Verkefnastjórnin vill leggja sitt af mörkum til að stuðla að auknu samráði og samstarfi milli ólíka hagsmunaaðila hérlendis. Ef sem dæmi það, þá munum við á næstu dögum ljúka við stofnun ungmennaráðs heimsmarkmiða Sameinuðu þjóðanna sem mun samanstanda af 12 fulltrúum alls staðar af landinu á aldrinum 13 til 18 ára. Það er okkar von að slíkur vettvangur muni vekja aukna athygli á markmiðunum meðal ungmenna og hvetja þau til að láta rödd sína heyrast varðandi málefni sem á þeim brenna. En svo erum við einnig að hefja mjög spennandi samstarf við embætti landlæknis tengingu heimsmarkmiðanna við verkefnið heilsueflandi samfélag. Mörg ykkar kannski þekkja þessa mynd orðið mjög vel, að hún sýnir á mjög greinagóðan hátt hvernig heilsa og vellíðan er afurð af flóknu samspili einstaklinga og umhverfis. Félags-, efnahags- og menningarlegar aðstæður, manngert og náttúrulegt umhverfi, aðstæður í lífi, leik og starfi, fjölskylda, vinátta, félagstengsl og lifnaðarhættir koma saman og skapa líðan fólks. En hvernig tengist þetta heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna? Jú, heilsueflandi samfélag og þeir þættir sem það verkefni leggur áherslu á ríma mjög vel við undirmarkmið 3. heimsmarkmiðsins sem hefur komið ítrekað fram hérna í dag, sem boðar sem sagt bætta heilsu og vellíðan fyrir alla. Vera myndist sérstaklega á dauðsföll og veikindi af völdum mengunar og umferðarslysa og geðheilbrigði. En svo má einnig líka nefna tíðni ósmitbara sjúkdóma, vímuefna og tóbaksvarnir og aðgang að heilbrigðisþjónustu undir þessu markmiði. En það er þó ekki eina tengingin sem heimsmarkmiðin hefur við verkefni heilsueflandi samfélag. Því þegar við skoðum myndina nánar og lítum á aðstæður í lífi, leik og starfi og þá framboð og aðgengi af matvælum, samgöngum, heilbrigðisþjónustu, húsnæði og atvinnu, þá erum við jafnframt að tala heimsmarkmið 2, 8, 10, 11 og auðvitað markmið númer 3 ennþá. Og þegar við færum okkur hérna yfir á hinn vænginn, að framboði aðgangi að menntun, vatni og hreinlæti, félagsþjónustu og öryggi, þá erum við jafnframt að tala heimsmarkmið 4, 5, 6 og 16, auk 3. markmiðsins. Að ég tali svo ekki það mikilvæga markmið sem að markmið 17 sem er samvinna markmið. En eins og ég nefndi áðan þá þurfa ólíkir aðilar, ríki, sveitarfélög, vinnustaðir, skólar, félagasamtök, íbúar og fleiri að koma saman svo búa megi til samfélag sem stuðlar að heilsu og vellíðan fyrir alla. Þetta er bara einföld leið til þess að sýna tengingarna þarna á milli. En World Health Organization, eða WHO, hefur gefið út þessa mynd sem sýnir tengingar markmiðsins heilsu og vellíðan við öll hin 16 heimsmarkmiðin. Líka þessi sem ég nefndi ekki rétt í þessu. En þetta er mjög góð birtingarmynd þess hvernig markmiðin tengjast öll saman.
Þessi mynd núna í þýðingu og sýnir glögglega þau tækifæri sem felast í þessu samstarfi. Við sjáum fyrir okkur að með því að tengja heimsmarkmiðin saman við heilsueflandi samfélag munum við auðvelda sveitarfélögum, skólum, vinnustöðum og íbúum og fleirum að tileinka sér markmiðin en jafnframt undirstrika mikilvægi samvinnu við innleiðingu þeirra. Með auknum fjölda heilsueflandi samfélaga sjáum við jafnframt mikið tækifæri í gagnaöflun sem mun hjálpa okkur við stefnumótun og ákvarðanatöku fyrir innleiðingu markmiðanna. Og þá ekki síst þegar kemur að því að skilja engan eftir, en bætt gagnaöflun er lykillinn að því að geta greint hvaða hópar það eru sem standa höllum fæti á tilteknum sviðum. Við höfum séð ótrúlegan árangur nást, til dæmis í vímuefna- og tóbaksvörnum, þegar við tökum höndum saman til að gera samfélagið okkar ennþá betra. Það er því mín von að heimsmarkmiðin og heilsueflandi samfélag geti í sameiningu stuðlað að bættum lífskjörum, heilsu og vellíðan allra á Íslandi. Takk hérlega fyrir mig. Takk kærlega fyrir þessu erindi. Ég verð að segja af einskærri hamingju. Mér finnst það er náttúrulega augljóst að það er náttúrulega fyrir hendi mikil þekking í þessum málum hjá stjórnvöldum, hjá félagasamtökum og svo að sjálfsögðu hjá fagstofnunum. Og hér er náttúrulega væntanlega samankominn hópur þar sem er líka mikil þekking í þessum málum. Við þurfum öll að taka höndum saman til þess að ná þessum metnaðarfullu markmiðum og tíminn er í raun knappur, það er ekki nema hvað? 12 ár eftir af tímabili heimsmarkmiðanna. En mig langar að nefna líka örstutt, þið tóku eftir það voru þarna tíðindi. Ásta Bjarnadóttir sagði okkur frá því að stjórnvöld tengja núna hvert einasta markmið í sinni starfsemi við heimsmarkmiðin. Mér finnst það tíðindi. Mér finnst þetta mjög magnað. Og það er spennandi að sjá hvernig unnið er með markmiðavinnu hjá sveitarfélögunum og sömuleiðis þurfum við að fá fyrirtæki til þess að vinna á þessum nótum og samfélagið allt. En nú er komið að okkar ágæta landlækni sem ég glemdi ávarpa hérna í upphafi fundarins. Það er mjög ánægilegt að hafa því hérna á fundinum. Það er að Birgir Jakobsson, hann ætlar að ræða við okkur þetta stór mikilvæga verkefni heilsueflandi samfélag og þessi 5 púsl, leikskóla, grunnskóla, framhaldsskóla, vinnustaði og eldri borgarastarf. Þetta tengist allt. Gjörðu svo vel, Birgir. Ekki? Sjálfbæri og hundalegur. Svo. Komið þið sæl. Góðu gestir, fundarstjóri og borgarstjóri. Forsetafrúin er farin, svo allt í góðu. Sérlega ánægilegt að fá að vera hér í dag á svona lokametrum þess að maður er að ljúka þessu embætti sínu og fá aðeins að gera grein fyrir þessu mikla starfi sem hefur átt sér stað hjá embætti landlæknis í þessu verkefni heilsueflandi samfélag. Þegar ég kom inn í embætti fyrir 3 árum þá var ég tiltölulega, ég vil ekki segja illa að mér, en ég var ekkert betur að mér þessi mál heldur en gengur og gerist meðal heilbrigðismenntaðra einstaklinga. En ég hef lært gífurlega mikið á þessum árum og það hefur verið feikilega gaman að taka þátt í þessu starfi með þessu mjög vel menntaða og hæfa fólki sem hefur sinnt þessu á öllum sviðum, bæði frá forskólum eða leikskólum, barnaskólum, grunnskólum, framhaldsskólum og svo framvegis og síðan í þessum heilsueflandi samfélagum þar sem ég hef aðalega verið með og ferðast, fengið tækifæri til að ferðast landið og ræða við fólk á hinum ýmsu stöðum.
En eins og þið vitið vel og hefur komið vel fram hérna, þá þetta með heilsu og vellíðan ekki bara spurningun að vera ekki veikur vegna þess að margt fólk sem hefur sjúkdóma og svo framvegis, því getur líka faktisk líðið vel eða því getur líðið illa. Og það þarf ekki endilega að hafa með þeirra sjúkdóma að gera. Þannig að það mikilvægt að maður átti sig á því að allir hafa raunverulega forsendur að einhverju leyti til þess að láta sig líða vel og finna bæði andlega og félagslega vellíðan. Að því kem nú þessum geira sem heitir heilbrigðiskerfið og við leggjum oft mikla áherslu á heilbrigðiskerfið og þá umræðu og það kannski ekki síst núna hér í íslensku þjóðfélagi. Þá finnst mér ástæða til þess að benda á þessa mynd vegna þess að við sáum hana hérna í þessa regnbogamynd sem var sýnd hér áður að þetta svolítið öðruvísi nálgun og reynda byggð á amerískum gögnum en ég held að hún geti svona í grófum dráttum gilt hvaða áhrifaþættir eru það sem hafa áhrif á lífslíkur þjóða yfirleitt. Og þá sjáum við það að raunverulega heilbrigðiskerfið sem þarna 20%, það tiltölulega lítill þáttur í þessu miðað við þessi 70% og 40% sem eru lífsstíll og lífshættir og það sem við erum raunverulega að tala hér í dag og svo félagslegir möguleikar, efnahagur, menntun og annað slíkt. Og þetta þarf svo sem ekkert að koma okkur á óvart og svo þarna 10% geiri sem eru ekki lítið mikilvægur vegna þess að það fyrirbyggjandi starf á vegum slysa og ofbeldis og annað slíkt sem hefur gífurlega mikla þýðingu líka. Við getum til dæmis, við vitum það að meðalaldur eða lífslengd íslenskra karlmanna hefur aukist verulega síðustu 20-30 ár ef við lítum á þau gögn og ástæðan fyrir því væntanlega ekki heilbrigðiskerfið heldur það að tíðni slysa og annarra slíks sérstaklega sjóslysa hefur mjög fækkað á þessum árabili. Svo það gífurlega mikilvægt að huga að þessum öðrum þáttum þó að heilbrigðiskerfið skulum ekki vanmeta möguleika þess til þess að bæta úr stöðunni þegar illa komið. Nú þetta það sem við erum að leggja áherslu á í þessu starfi og höfum verið að gera og þetta held ég að sé öllum kunnugt. Hreyfing og mataræði, tóbak og áfengi en það eru fleiri þættir sem koma fram á borðanum þarna eins og geðvernd og slysavarnir og svo framvegis. Þetta vefst allt saman í eina heild. Og eiginlega kjarninn í því sem að við köllum heilsueflandi samfélag þar sem að þeir sem að leiða samfélögin, sveitafélögin, borgina hafi heilsu og líðan íbúana í fyrirrúmi og raunverulega spái í það í hvert skipti sem maður að taka ákvarðanir. Þessi ákvörðun íbúum til góðs eða ekki, getur hún skapað ákveðna hættur. Ég efast ekki það að flestir ráðamenn eru einhvers staðar að hugsa að verða íbúum til góðs en það margra hagsmuna að gæta, svo að þetta eru megin markmiðin í heilsueflandi samfélagi að skapa raunverulega aðstæður sem stuðla að heilbrigðum lífsháttum, gera fólki kleift að velja þann heilbrigða eða kostin í sjálfu sér. Þannig að maður þurfi ekki að leggja mikið á sig til þess að velja heilbrigða kostin. Og þetta gildir alla þætti og við þurfum ekki að hugsa lengi til þess að komast að því hvaða þættir það eru. Og þetta leiðarljósið, virk þáttaka allra í samfélaginu og að byggja á bestu þekkingu og reynslu, gera ekki skaða og svo framvegis. Þetta þekkjum við allt saman en samt erum við daglega og ég veit ekki kannski ekki alveg daglega en allavega vikulega og kannski mánaðarlega alltaf að koma upp atriði sem að togast á við þessi markmið. Nefnilega, við getum bara tekið svona selja áfengi, nota tóbak, nota rafrettur, öll þessi það sem togast á, það sem margir kalla forsjárhyggju og svo einhverja aðra hyggju.
frjálshyggju kannski og svo framvegis. Og auðvitað þurfum við að fara einhvers staðar bilbeggja í þessu sambandi, en þegar er að ræða áhrifaþætti sem hafa veruleg áhrif á heilsu og líðan þjóðarinnar, þá er það mál allra sem búa, ekki bara þeirra sem að nota eða misnota þessi ákveðnu tæki, og til þess þurfa stjórnmálamenn að huga að því, hvaða ákvarðanir erum við að taka og af hverju og hverra hagsmuni erum við að gæta í þessu sambandi. Það líka mjög mikilvægt að benda á það að þetta starf með heilsueflandi samfélag ekki, og við leggjum á það mikla áherslu þegar við erum út landið, að þetta ekki spretthlaup, þetta langhlaup, þetta langtíma starf og því lýkur aldrei. Jafnvel þótt að heimsmarkmiðunum að ljúka 2030, þá get ég ekki ímyndað mér annað en að það sé ástæða til þess að halda áfram þeirri vinnu stöðugt, jafnvel þótt við höfum náð þeim öllum. Því að eins og við sjáum vel á þessari kynningu, að þá fellur þetta alveg saman, heilsueflandi samfélag og þessi alheimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Við vorum faktisk byrjuð á þessu löngu áður en alheimsmarkmiðin komu, svo að þeir hafa lært eitthvað okkur hérna í Sameinuðu þjóðanna. Nú, embætti landlæknis leggur til ýmsa hluti, en við erum bara nokkrar manneskjur sem vinna á einu embætti, en gífurlega öflugur hópur sem hefur bæði kunnáttu og engagement, ef ég má nota það orð, og leggur til sína kunnáttu á hvern hátt sem það má vera, bæði með vinnustofum allt land, eins og þessum fyrirlesturum og málþingum og svo framvegis, en líka styðja við þá tengiliði sem eru til í hverju samfélagi, því að það ein af forsendunum að samfélögin eða sveitarfélögin hafi tilnefnt tengiliði sem eru tengiliðir við embættið og fá stuðning heima fyrir af ráðamönnum til þess að sinna sínu starfi. Nú, síðan fær maður líka svona verulegan fána sem mjög, og yfirleitt pössum við upp á það að taka mynd, og svo lendir maður á heimasíðu embættis landlæknis og svo framvegis og svo framvegis. Þetta mjög eftirsóknarvert að komast í þennan hóp samfélaga, og það ekki bara ávinningur hins almenna íbúa, heldur raunverulega held ég að sé mikill ávinningur fyrir þá sem að stjórna þessum sveitarfélögum að hafa þessa skýru dagskrár að vinna eftir í sínum störfum. Nú, þetta hefur verið eiginlega miklu öflugra starf heldur en að ég átti von á. Við erum með allt landið undir, og eins og við sjáum þarna þá eru grænu svæðin þau sem að þegar eru heilsueflandi samfélög, og í gær var 18. samfélagið Súðavík að skrifa undir samning, og á síðustu mánuði hefum við sem sagt 3, þar að auki voru Grindavík og Húsavík eða Norðurþing að skrifa undir, svo að það hefur verið gífurlega öflugt núna upp á síðkastið og búin að vera það eiginlega allan tíman. Við erum komið 18 samfélög og það eru fleiri þarna, þessi bláu sem í bígerð. Og ég myndi nú halda að við séum komin langt, þegar við erum allavega komin hérna með Seltjarnarnes og Garðabæ og Reykjanes allt undir, að þá erum við nú komin upp í 80% ábyggilega af íbúum landsins sem búa í heilsueflandi samfélagi. Og það gjörsamlega frábært finnst mér, og ég hafði aldrei getað ímyndað mér það þegar við vorum að ræða þessi markmið sem við settum okkur hjá embættinu fyrir 2 árum, eitthvað svoleiðis, að við ætluðum nú upp í 75% síðastliðið ár og 80% áfram og svo framvegis. Jú, það hefur tekist. Þannig að bara til hamingju með það. Flott starf. Nú, síðan hefur líka annað sem ég vil vekja athygli á í þessu sambandi, og það eru þessir svokölluðu lýðheilsuvísar sem eru hluti af þessu starfi, vegna þess að við fórum að ræða það líka hvernig getum við gefið sveitarfélögunum tækifæri til þess að raunverulega fá mælikvarða á þá hvernig þeir standa í þessu starfi, og eitthvað til þess að setja sér markmið, og vegna þess að áherslurnar þurfa ekki endilega að vera líkar í öllum sveitarfélögum. Og til að byrja með þá byrjuðum við á því
að mæla þetta eftir þessum heilbrigðisumdæmum landsins sem eru 7 stykki og svo þið sjáu þá eru þau ansi stór og það má vera að það sé kannski erfitt fyrir hvert og eitt sveitarfélag að þekkja sjálft sig í þessum stóru heilbrigðisumdæmum en við erum áfram að vinna að því að greina þetta niður á stærri sveitarfélögin og gefa sveitarfélögunum forsendur fyrir að fylgjast með því hvað starfið árangur það hefur. Og bara til þess að sýna ykkur það að heilbrigðisumdæmin eins og þau eru mjög ólík og þannig að við getum ekki dregið alla yfir sama kant þannig að bæði aldurssamsetning og svo framvegis menntunarstig og annað slíkt breytilegt og það verulega margt að skoða í þessum lýðheilsuvísum og hvert heilbrigðisumdæmi fær árlega núna sína lýðheilsuvísa, þeir geta verið svolítið breytilegir frá einu ári til annars en þeir fá þennan einblöðung raunverulega með töflu yfir það hvar eru þeirra lýðheilsuvísar með tilliti til meðaltals í landinu og þá getur maður borið sér saman hvort maður marktækt frá meðaltalinu eða ekki. Og út frá því væntanlega valið sín áherslumál, hvað vil maður leggja áherslu á sem sveitarstjórn eða bæjarstjórn í sínu samfélagi. Og bara í síðustu viku þá vorum við að skoða þessa lýðheilsuvísa áfram og starfið heldur áfram, gífurlega öflugt og þeir eru orðnir raunverulega, hvað heitir það, gagnvirkt? Nei, það að segja að maður getur klikkað á þá og þeir eru bútaðir niður á stærri sveitarfélög og út úr því fær maður, þá getur maður skoðað konur og karla og aldurshópa og svo framvegis. Þannig að ég algjörlega ringlaður í öllum þessum gögnum en ég reikna með því að hvert sveitarfélag geti haft yfirlit yfir sín og leikið sér með sína tölur og fundið út hvað þeim fyrir bestu. Þetta var það sem ég vildi við ykkur segja og ég vil bara taka tækifærið að takka mínum ágætu samvinnufólki fyrir mjög gott starf og fyrir góða samvinnu á þessu sviði og óska þeim góðs í framtíðinni. Takk fyrir kærlega. Já, það heiður og ánægja að hafa hér landlækni í einum af hans síðustu embættisverkum eins og hann orðaði hérna í upphafi. Takk fyrir þetta erindi. Það alveg magnað að hugsa til þess hvað heilsueflandi samfélög sem ná til orðið 75% þjóðarinnar eru mikilvæg. Hugsaðu ykkur, tengingin miklu næmari milli sveitarfélagana og borgarana heldur en til dæmis ríkis og borgara. Það bara þannig. Tölfræðin ótrúlega mikilvæg sem þá í boði hjá landlækni. Það til sambærileg tölfræði á vegum Hagstofunnar eins og lífskjararannsókn. Við höfum hjá OECD Quality of Life Index. Það ýmis tölfræði til sem mjög mikilvæg að hafa í handbragðinu þegar við erum að taka stöðuna og ákveða hvert við ætlum að stefna. En borgarstjórinn í Reykjavík, Dagur B. Eggertsson, hann ætlar hér að ræða við okkur einmitt heimsmarkmiðin og heilsueflandi samfélag í Reykjavík. Og þetta nú stærsta sveitarfélagið, þannig að það verður mjög áhugavert að heyra hvað hann hefur að segja, gjörðu svo vel. Komið sæl, landlæknir og aðrir góði gestir. Það gaman að vera með ykkur og mikill heiður að fá að tala á þessari mikilvægu ráðstefnu. Þar sem að verið að flétta saman heimsmarkmiðin og heilsueflandi samfélag og setja í samhengi við sveitarfélögin. Ég held að það gildi alla borgarstjóra heimsins að þeir eru með einum eða öðrum hætti að fjalla hvert einasta heimsmarkmið á hverjum einasta degi. Sannarlega það þannig að á mismunandi tímum að þá eru markmiðin kannski í mismunandi sæti. Ef það ófriður, stríð, að þá ógnar það öllum hinum markmiðunum sannarlega og mjög dramatískt. Ef við förum aftur í tíma í huganum til 1909
að þá var það markmið sem allavega læknunum í borgarstjórn var efst í huga, það var aðgangur að hreinu vatni. Því eins ágætir og vatnsberarnir í Reykjavík voru sem sóttu vatnið í brunna, að þá voru brunnarnir stundum mengaðir og veturinn 1909 dóu 21 taugaveiki bara í Reykjavík, sem var auðvitað smábær á þeim tíma. Þetta eins og 500 manns var að deyja í dag. En kannski eigum við að muna þetta líka ekki bara í samhengi borgarinnar Reykjavíkur, heldur í samhengi heimsins, því að núna búum við þrátt fyrir allt í heimi sem hefur náð saman það að setja sér heimsmarkmið sem jafnvel í Reykjavík 1909 voru hvert sig ekki sjálfsögð, því að það var beinlínis bara mjög umdeilt þegar læknarnir í borgarstjórn börðu það í gegn að það er komið á vatnsveitu sem næði til allra bæjarbúa, því að það þurfti að leggja á vatnsgjald. Mig grunar það reyndar að komandi kynslóðir munu hlæja svona svipað að umræðu okkar að setja nagladekkjagjald, eins og við svona undrumst það svolítið umræðan það að setja vatnsgjald til þess að koma ekki veg fyrir að fólk deyi miðjan vetur í Reykjavík. En ég hef aðeins velti fyrir mig hvort að heimsmarkmið sé gott heiti, vegna þess að þetta eru öðrum þræði borgarmarkmið. Það að segja, ef að heiminum tekst ekki að fá borgir almennt til þess að hafa burði og getu til þess að vinna að þessum markmiðum, þá náum við þeim ekki fram. Fyrir nokkrum misserum urðu nefnilega þau tímamót að helmingur mannkyns bjó í borgum og það er tiltölulega nýskeið, en eftir 50 ár munu yfir 80% allra búa í borgum. Og í lok þessara aldar munu yfir 90% mannkyns búa í borgum. Þannig að slagurinn vinnst eða tapast í borgum. Og þess vegna held ég að það skipti gríðarlega miklu máli að hugsa þetta á borgarvísu og sveitafélagavísu, og að því að frú Elísa Reid, forsetafrú, var að hrósa hér, að þá vil ég byrja því að hrósa henni fyrir ávarpið, því skiljið því, en hrósa líka landlæknisembættinu og þeim sem að hafa komið að vinnunum við heilsueflandi samfélag fyrir að hafa horft á sveitarstjórnarstigið í mörg ár. Og ég held að það þurfa að taka heimsmarkmiðavinnuna á sveitafélagastig, annars mun hún ekki ná markmiðum sínum. Við höfum verið að vinna með embætti landlæknis frá 2013 og vorum fyrsta sveitafélagi sem gerði sérstakann samning heilsueflandi samfélag, og frá upphafi þá fókuseruðum við á nokkra þætti. Í fyrsta lagi skólana, og settum okkur það markmið að skólarnir færu allir inn í þetta verkefni svona í áföngum, og það hefur gengið bara býsna vel. En við erum ekki búin að láta það nægja að setja okkur markmið varðandi leikskóla og grunnskóla. Við erum líka komin með heilsueflandi markmið fyrir frístundastarfið, því að það hefur gríðarlega mikið að segja fyrir krakkan okkar, bæði varðandi áhættu þættina, skulum við segja, sem þá fyrst og fremst að þau séu ekki í skipulögðu æskulýðs- og frístundastarfi, en líka í hinu hvað þau gera og hvernig og með hverjum og svo framvegis. Og hreyfing er mjög mikilvæg hvort sem við erum að tala um skólastarf eða frístundastarf. En í raun í fjórða lagi, ef við tökum leikskóla, grunnskóla og frístundastarf, þá erum við með sérstakt prógram gagnvart borgarstarfsmönnum sem skiptir líka máli, vegna þess að borgarstarfsmenn eru fleiri heldur en flest sveitafélögin í landinu. Það eru 9.000 manns sem vinna á borginni, þannig að við náum til þeirra að þá erum við náttúrulega 4 sinnum fleiri en búa Stykkishólmi. Og það er bara markmið í sjálfu sér. Það höfum við verið að gera bæði með svona minni inngripum, en líka með svona almennum aðgerðum eins og því að vera með frítt í sund sem er búið að vera í meir en 10 ár. Og síðastlið haust að þá fórum við að
vera með samgöngusamninga þar sem að þeir sem að koma öðruvísin á bíl að minnst 3 viku fá sérstakar greiðslur. Því við höfum séð það í rannsóknum að þeir sem temja sér lífstíl þar sem þeir nota almenningssamgöngur og fara svolítið gangandi á hjólandi eru bæði með færri veikindadaga og hreyfa sig meira heldur en aðrir. Síðast en ekki sem 5. hópurinn þá eldra fólk, mjög hratt stækkandi hópur og við fengum fulltrúa úr röðum eldri borgara sem eru hoknir af reynslu, þó þessi beinir í baki, Ellert B. Schram leiddi þann hóp sem gerði fyrir okkur tillögur að heilsueflingu aldraðra, sem annar hópur sem að fær frítt í sund. Það lækkaði úr 70 ára aldri í 67 ára aldur. Það fór líka frítt í heilaleikfimina, þar að segja menningarstofnanirnar. En það sem við erum að gera að við erum líka að kortleggja gönguleiðir og hvar vantar bekki fyrir fótafúna. Við erum að kortleggja hvað í boði og erum að teygja okkur svolítið lengra til að koma þeim skilaboðum út til fólks að í hverju einu hverfi til dæmis jógaiðkun fyrir eldri borgara í boði. Það sundleikfim í öllum laugum. Og það eru félagsmiðstöðvar fyrir eldra fólk á 17 stöðum til þess að iðka félagslega þáttinn. Og öll þessi verkefni koma síðan saman í verkefni sem að við höfum kallað heilsueflandi hverfi og Þórdís Gísladóttir sem hérna hefur verið heilmikill brautriðandi að Breiðholti reið svolítið á vaðið, tengdi saman alla sem að koma að daglegu lífi fólks og setti fram heildarsýn og markmið og hvernig við ætlum að gera hlutina og þegar ég verið að halda íbúafund í hverfunum þá það bara ávísun á gæsahúð þegar verkefnisstjórarnir í mismunandi hverfum koma að segja manni frá alls konar frumkvæðisverkefnum sem ég hafði ekki hugmyndum fyrir ég heyrði af þeim og þau eiga það mjög mörg sameiginlegt að vera nýskapandi, vera að brjóta svolítið í blað og ég veit að trúir því enginn en það eru tugir og stundum yfir 100 krakkar sem mæta til að hjóla fyrir skóla upp í Norðlingaholti sem hluta verkefni hjólakraftur sem hafði fyrst það markmið að rjúfa einangrun þeirra sem þyrftu sérstaklega hreyfingu félagslega eða þeir væru bara í hreyfingarleysi og þannig hafa þessi verkefni getið af sér alls konar hluti sem að við sem komum að þessu í upphafi sáum jafnvel ekki fyrir. Það eru 5 íþróttafélög í borginni búin að stofna eldri borgaradeildir sem bein afleiðing af þessu og reyndar því að Ellert B. Schram hefur handrukkað þetta. Og hann hringir í formennina þar til þeir gefa sig en þetta virkilega flott starf sem tengt þá við þjónustumiðstöðvarnar okkar og starfsfólkið okkar og það eru stærri og stærri hópar sem að mæta bæði til að hreyfa sig og líka til að drekka kaffi. Þannig að þessi verkefni eru öll komin í gang, síðan erum við að ná utan mælingarnar, við erum bæði að horfa á reglubundna mælingar sem við höfum gert meðal eldra fólks, við höfum verið að horfa á mælingar landlæknisembættisins, svo eigum við þetta gríðarleg gögn þegar kemur á ungu fólki og alveg ótrúlega mikla statistikk allt mögulegt og vandinn eiginlega sá að velja svolítið á hafna. Þannig að mælingarnar verði svona raunverulega notaðir við stefnumörkun og í ákvarðanatöku því ég veit ekki hvort að 277 mælingar eru praktískt tæki í daglegu lífi þó það getur verið. Það fer eftir hversu aðgengilegar og þær eru en við erum að undirbúa verkefni sem heitir Mælaborð borgarbúa þar sem við tökum saman upplýsingar frá mjög mörgum málaflokkum og munum leggja þetta út og byggja upp á næstu árum gegnum ýmislegt en rétt eins og landlæknir sagði þá svona kjarninn í því að vera gott samfélag að mörgu leyti metið á þeim skala hversu heilbrigt það og hver vellíðan innan þess. Og þar skiptir mjög margt máli og oft ekki alveg það sem maður heldur við fyrstu sýn. En til dæmis það að þeir sem eru á jaðrinum
séu hluti samfélagsins og séu gerðir að parta af því skiptir mjög miklu máli. Og þar megum við örugglega standa okkur betur á ýmsum sviðum, jafnvel þó við komum vel út á ýmsum mælingum. Við höfum verið að horfa á og hafa áhyggjur af auknum kvíða og þunglyndiseinkennum, sérstaklega hjá unglingsstúlkum, af því að við eigum þessar mælingar og sjáum að þar einhver breyting í gangi. Við erum að ræða það hvort að það tengist bara pressu að standa sig vel ekki bara í einhverju einu heldur í öllu, hvort að tengist aukinni notkun samfélagsmiðla eða þessum skjátíma eða svefnleysis og fátt eitt sé nefnt. Og það sem við erum þá að velta fyrir okkur hvort að við getum notað innblásturinn úr verkefninu forvarnaverkefninu sem hefur leitt til þess að unglingarnir okkar drekka, reykja og nota fíkniefnin minna heldur en jafnaldrar þeirra nánast allstaðar í heiminum, ef ekki bara allstaðar, til þess að horfa á þessa þætti og í stæðan fyrir að gefa bara út útivistatíma eins og við vorum með þá erum við að skoða það að gefa leiðbeiningar skjátíma eða svefntíma á einhverju formi. Vandinn þarna að vísindin eru kannski ekki alveg á einu máli og fólk vil nálgast þetta á ólíkan hátt, en mér finnst að hafa gildi í sjálfu sér að ræða þetta í samfélaginu til þess að við verðum svolítið meðvitaðri miklar og stundum róttækar samfélagsbreytingar sem hafa áhrif til góðs en kannski líka til ills, allavega á afmarkaðan hluta samfélagsins. Og við eigum að hafa alla burði og kjark til þess að fara út á svellið ef við höfum áhyggjur og viljum gera eitthvað. Það auðvitað nær ekki bara til samskiptafólks og þess sem við köllum heilbrigði í þeim skilningi, heldur líka til hins byggða umhverfis. Hvernig við hreyfum okkur milli staða og hversu mikið við notum bíl og hvaða afleiðingar við setjum okkur við að það hafi fyrir samfélagið í heild sinni. Þetta umræðan sem við þekkjum svifrykið, býsna þekkta hættu sem ótrúlega tregða við að bregðast við og taka á í samfélaginu. Ótrúlega tregða. Og við eigum og eins og Birgir sagði að það var ýmislegt sem kom undan heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna, það má segja í raun að skipulagshugsun borgarinnar og skipulagshugsun mjög margra borga eins og hún hefur verið að þróast á síðustu 20-30 árum öðrum þræði heilsuborgarnálgun. Að búa til samfélag sem stuðlar að því að fólk hafi meiri samskipti innbyrðis, að það einangrist síður, að því líði eins og það sé öruggt á götum úti, að grænu svæðin sé aðlaðandi og togi þig til sín, að skólalóðir kalli á hreyfingu barna, að aðstæður fyrir aðra ferðamáta sé eins góður og þau þurfa að vera til þess að keppa við hinn ótrúlega miklu þægindi að geta rúntað á einkabíl eins og manni listir. Og almannahagsmuni í mjög víðum skilningi þar sem saman kemur umhverfissýn á græna borg, mannlífssýn á gott mannlíf, þar sem við erum ekki bara ein með okkar, heldur erum í samneyti við aðra og höfum eins mikil tækifæri til að gefa af okkur og þiggja líka návist við aðra eins og kostur og síðast ekki síst samfélag jöfnuðar sem hefur það sem eitt af leiðarljósum sínum að vera ofboðslega vakandi fyrir þeirri tilhneigingu að einhverjir verða á jaðrinum, njóti ekki jafnræðis á við aðra eða fari á mis við hluti sem skipta máli til þess að búa sig undir framtíðina eða fara á mis við hluti sem að gefa lífinu gildi. Og þetta nú ástæðan fyrir því að það gríðarlega spennandi að vinna með landlæknisembættinu og öllum öðrum sem að koma að þessum málum. Okkar fólk alveg innblásið og mjög kraftmikið í þessum verkefnum og ég vil bara fá að nota tækifæri til þess að hrósa ykkur, þakka Birgi sérstaklega fyrir samstarfið því að hann að fara á annan vettvang en líka öllu öðru starfsfólki embættisins
Við erum boðin og búin fyrir þá sem kom frá öðrum sveitarfélögum til að miðla þeirri reynslu sem við erum með. En þetta kjarnaatriði í að þróa borg til framtíðar og þar ætlar Reykjavík sér að vera í forystu núna og til framtíðar. Takk kærlega fyrir. Algjörlega frábært, takk kærlega fyrir það. Það svo gaman að heyra af svona iðandi lífi sem að finna í sveitarfélögum landsins og borginni. Það sem verið að reyna nátt í borgarana. Ég má til með að nefna af því að borgarstjórinn nefndi hérna hjólakraft. Það verkefnið, þegar ég heyri minnst á hjólakraft, þá næstu því þetta svona hamingjutár. Þetta dásamlegt verkefni og hvaða árangurinn bersýnilegur. En svona eru mörg verkefni. Nú ættum við að heyra erindi á ensku og ég vona að og það náttúrulega eðli málsins samkvæmt þá skiptum við aðeins yfir á ensku. I would like to introduce, but first I will say a little bit. I'm honored to introduce Dr. Kai Rugeri, forgive my pronunciation, Assistant Professor of Health Policy and Management at Columbia University, Mailman School of Public Health, and Director of Policy Research Group at the University of Cambridge. A little bit in Icelandic first. Hann fjallar hvernig vellíðan getur verið mikilvægt atriði í stefnumótun. Og hér verðum við að hugsa þrennt. Við auðvitað erum með einhverja framtíðarsýn, ekki satt. Og með framtíðarsýninni viljum við setja fram þær framfarir sem við viljum ná fyrir samfélagið, ekki satt. Já. Til þess að styðja við framtíðarsýnina höfum við meginmarkmið. Og þar myndum við setja undir þau áhrif sem við viljum ná fram. Markmiðasetningin það sem að Dr. Kai fjallar og það er í raun og veru kjarni málsins að við markmiðasetningu þá erum við alltaf að hugsa hvaða áhrifum viljum við ná, hvaða framförum viljum við ná. Þetta það sem hann sérhæfir sig í. And I'm absolutely thrilled to introduce you and ask you to talk about well-being as the outcome of policy. Are we there yet? I apologize in advance for my Icelandic. It sounds a lot like English. Thank you very much for the introduction. I'm sure it was lovely. I was asked to say, before I give the presentation, to say a little bit about the work that I do and the groups that I lead. My research is actually interested in how do populations behave. And if we can understand better how entire populations behave, can we come up with better policies for those. But when we define what is a better policy, we find ourselves coming up to, well, what does that mean? How do we define what a better policy is? So actually there's no better opportunity than to talk about well-being as an outcome, which is ultimately what we're really interested in. Because if we're not aiming for a better way of life and better opportunities, what's the point of any policy? So I should just thank Dora and everyone else for the invitation, and on behalf of the 7 billion other people in the world that don't live in Iceland, I want to wish you all a happy International Day of Happiness on behalf of everyone else. So thank you very much. I think we're allowed to do that in this day and age, just speak on behalf of large populations of others. So if you're not tired of this visual yet, I'll use my version. Obviously, the Sustainable Development Goals are a big deal because they represent a lot of countries and a lot of interests coming together and actually being able to agree on something and get some sort of international collaboration going as to what we should be aiming to do in leadership, in scientific research, and in community action. And not just getting these large goals identified and being targeted and agreed on that we would move toward, but getting health and well-being into this list. Some of you may be familiar, and I don't know if it's been said yet today, but in the last major initiative with the Millennium Development Goals, it was more of an implicit thing, the role of well-being in these goals and where that placed. So actually to see well-being
in the goals and actually explicitly stated and highlighted so high up is tremendous, given all the work that's gone into that over the years. And the fact that we're actually working toward it, and we have international level agreements to really commit to the well-being of entire populations, and in some cases, those who are most vulnerable. But it isn't actually a new argument. There's a lot of belief that this is a new thing, that we've just started targeting happiness and the well-being of entire populations as a major policy outcome. But actually, it's not a new thing. This has been discussed for quite some time. Did I break something yet? All right. I was told my color scheme is too bright. It's Happiness Day, people. So I'll actually give a quick background as to the prevailing arguments that got us to the point to say that well-being should be the ultimate outcome of policy, or at least one of the primary targets. Now, I was told to say this because I'm aware I speak fast, and there was no decaf in the hotel this morning. So if I move a bit quickly, I would say to point out that this is a chapter that we've just provided for the Oxford textbook of public mental health. So if you'd like to check this out, this is available soon, that I've written with my colleague and Dora and my co-mentor, Felicia Huppert. The idea of studying scientifically or in real-world context well-being, it's not actually a new thing. And in fact, over 100 years, it's been something that people have written about in academic contexts and in a number of policy documents. But in the last 20 to 30 years, we've seen a rapid increase in the interest of this across a number of domains, particularly in the sciences and in the great literature associated with policy. What this means is that well-being itself and happiness on a more general level isn't a new subject, but it's a new science. It's an area that lacks standards in the way we approach it, the way that we define it, and the way that we measure it. And in more recent years, we've gotten more interested in being consistent in this so we can get some level of convergence and agreement on not only what it is, but how to improve it across entire populations. Now, as I said, we're not actually the newest ones thinking about this. You can go to the earliest days of teaching from Buddhism, and you will find that joys didn't come from internal, external pleasure, but in fact, our ability to come to wisdom and mental balances and things spoke of in these terms. But this goes back multiple centuries, the idea that this should be an important good in and of itself, an outcome that we should care about above others. If you then move into a few centuries later, the Greeks obviously wrote tremendous amounts about joys and taking pleasure for things. You have what's known as the hedonic view, which is the pleasure we take from our existence and the lives that we live, or the eudaimonic view, which is how we function in life, which is the things that we're able to do and our abilities and capacities. Eventually, these things evolved into ideas about ethics and our morality, and could we actually achieve the things that we believed in, and what joy would come from these. And you get a large number of very simplified definitions of what it is, of what well-being may be or happiness is. My personal favorite quote is this one: "Joy is but to live." It sounds simple. It's actually not why I like it. It's because I've actually seen it attributed to about 30 different people, going from the ancient Greeks all the way through to William Wentworth. So whoever said it, I commend. They've done a tremendous job being misquoted. But more recently and into more contemporary times, the British obviously had a great deal of role in this, particularly in the early days of economic thinking. And you hear this phrase, the greatest happiness for the greatest number, that this should be a target of legal systems and governments. In Scotland in the 1790s, you have a person named Sinclair doing an actual survey, a door-to-door survey. And one of the things that they measured was what they referred to as the quantum of happiness. Now, unfortunately, we don't actually have a definition for what they meant when they said the quantum of happiness, but we know that data were collected, and it preludes to a later time when we see well-being as something that has many aspects, and we may come to them in different ways of things that may seem completely separate. And then critical to my home country, in the earliest days, Thomas Paine saying, whatever the form of government may be, it ought to have no higher outcome than the happiness of people. And this goes back to the late 18th century, early 19th century. So the idea that well-being is something that we should target and it should be an ultimate goal is not actually new. It has been around for a while, but it hasn't always been something that's been so easy to agree on. And I think this is important to discuss why that is. And much of our work tries to understand this, because without understanding what the barrier has been, it's difficult to overcome it. Also because it just sounds so good. Well-being should be the ultimate outcome.
but what does that really mean in practice? Now, as a scientific discipline, you have a tremendous amount of work done in the past 30 to 40 years. First, as you've probably heard of, Maslow, or things like self-determination theory by Dacey and Ryan, this idea that ultimately what gets us through and the things that are ultimately important is allowing us to carry out the things we wish to carry out in life, the ability to function, or that eudaimonic thing we mentioned. Another school of thinkers, and this is only generally speaking, obviously their work overlaps in many ways, is the focus on the positive emotion, or what we refer to now as happiness. This idea that those positive emotions are ultimately what we're deriving from our experience, and that's what we focus on. And then to our economist friends who love the idea of the evaluation, the question about life satisfaction. When you take everything into account, how satisfied are we really? And this was one of the arguments as we went on and on in the scientific study of well-being, is to understand how can we make use of these different approaches and start to get to the point where we can say this is what we mean when we say the outcome of policy should be the better well-being of populations. And then largely driven by Felicia Huppert, the idea that well-being is not just one thing, that it can be different things to different people, and there are different aspects to it that can manifest in different ways, and particularly looking between countries in different places. How it's defined can vary, but we can actually make use of that. That shouldn't be a problem. That complexity can be something that we target. And this is what we are passionately working on, because we start understanding that if we look at how people define it differently, and those different ways that we can measure it, we can start giving policies that directly look at those outcomes and those impacts. And then so finally, as a political position, the amazing thing for some of us who work at this and have worked at it for years, and particularly people who came before us to whom we're tremendously thankful for the work they did, the idea that talking about well-being as an outcome can actually be a strong political argument speaks tremendously, because for a long time it wasn't used in this way. And a great argument comes from the UK from 2014. Someone named McDade said very boldly that it's all fine and good to talk about well-being as an important outcome, but until you start proposing measures and policies and interventions that actually lead to improved outcomes in well-being, you're not really doing anything but talking. And this argument starts really pushing it forward, and so we have to start understanding policy outcomes and the impacts of policy in terms of how they've impacted well-being in some way or another. And I know it's been mentioned today, so I won't say them. I get a lot of joy in those brief moments where somebody says something in English. So you've already heard these. I know that because they weren't translated. Thank you. Things like no health without mental health, being that we don't just look at treating the illness, but we look at the person, and is the person generally getting better? Or the health in all policies argument, which people in this room, I believe, were instrumental in moving to an international level. And then, as I believe was said, but again, I didn't have much translated, the idea of mental health and local policies. Because who knows better than what the definitions, the standards, and the expectations of a community are than the local community. That these great international initiatives and the Sustainable Development Goals, or even national strategies, can be great, but in the end, what it really comes down to, it's what's happening in people's daily experiences. Okay? Or if you travel as much as I do, what happens at Heathrow Airport Terminal 5. And then one of the great summaries of them all, and I'll get to it in just a moment actually, was a review done just over a year ago by Allen and Hand, where they go through essentially centuries, but then heavily focused on the last 2 to 3 decades, of the work on well-being and how it actually became such a critical thing that we not only agree that it's an important outcome, but we turn that agreement into getting better definitions for it and better measures and having real scientific rigorous standards for those outcomes, so that when we get to those, we know if we're actually having that impact, or if it's just a footnote, if it's just a bullet point in the bottom end or in the very end of some policy evaluation that not that many people will read. But the idea that well-being is an ultimate outcome of policy itself isn't new, as I've said. The interesting thing is we've just called it by a different name for a long time. And something you may have seen before will be this simple visual. For many years, the outcome that we were interested in when we talked about well-being was GDP. So basically, how much we have in terms of financial resource, the goods bought and sold, the incomes, so on and so forth. Because over time, that was considered that if people were gainfully employed and could afford the things they needed to get through their day, that should mean that people are doing generally well. And this was the way policies were typically measured, at least on a broad scale, but often very directly spoken about, because this is a good indication of economic growth. But it was also considered to be a great indicator of well-being, or at least reasonably indicative of how people should be looking across a country.
But then we get the counter argument, which looked like this. Is that if we see things going up over time, particularly as they did over the 40 years in the post-war period, this is for the UK, but you'll find similar patterns in many places. If we see these going up, we should see some sort of general improvement in other forms, in other ways of measuring well-being. And we started finding that we weren't seeing that. And that GDP might tell us one thing, but maybe it's not telling us as much as we thought. Now, again, and I feel like a broken record saying that, even that argument is not new, as much as I wish I could take credit for it. 1968, Robert Kennedy at the University of Kansas, giving a speech in protest of the war in Vietnam. Leaving the political part out of it aside, I highly recommend reading it. It's very short. It's called The Poverty of Satisfaction. A beautiful little speech that he gives. And in it he says, you know, the problem with GDP is it measures a lot of things that we might want to measure. But a lot of these things have to do with stuff that we don't really define ourselves as people, like weapons sales, destruction of forests, riot police. I don't know how much riot police you have in Iceland, but I'm going to guess it's not quite the same GDP as my percentage GDP. The loss of nature to chaotic urban sprawl. And then the last point he makes, which I find pretty spectacular for 1968, is that it includes the measures of the glorification of violence on television to sell toys to children. 1968. These are the kinds of things that GDP does measure, because this includes things that are bought and sold. This is trade. Now, I don't think anyone's trying to say that we don't care about economic indicators. That's certainly not the argument that I would be making, nor any of my colleagues. But the idea is that is GDP, by capturing these things, actually capturing things that we really care about. Things like, as he would have said, wit, courage, wisdom, devotion to country. Essentially what he says, all the things that make life worth living, the things that are really who we define ourselves as people. GDP isn't really capturing this, because it's missing out on these other great things about who we really are and whether or not our quality of life is at the level we expect it to be, or we hope it would be. And he closes by making a really critical point, which I also always like to say, is that he doesn't say this is an American thing or a Western thing or anything like this. He says, look around. You never find that. You will never find groups defining who they are and how well they're doing based on these measures. They will define themselves by the things that they determine to be culturally or personally, individually important, particularly when you get down to the community level. And this is really, really important. Because if we understand that this is something that everyone considers at least to some level, we can start to coming to some understanding about what agreements might look like when we have major international agreements on outcomes. Okay. So what has been the resistance? Well, for the most part, the resistance has been because it's a moving target. It's not because anyone comes out and says, I don't care about well-being, I want everyone to be ill, but more because it's what are we actually talking about. I've been likened to a hippie on many occasions. My mother would disagree. She's the hippie of the family. But help your parents with their pension one time, you know, and then you're conservative for life. Anyway, I mentioned I would say more about the Allen and Hand paper. Allen and Hand do a great job of actually summarizing what was the resistance for a long time. What made us not be able to take this in? Well, one of the big things was that GDP had this stronghold over the measurement of policy outcomes, which makes sense in many cases. But for reasons I've given you, it doesn't give us a very robust or satisfactory outcome. And they said one of the things that was quite interesting about who we are is use this term that became popular for a while, which was beyond GDP. So we're not just going to think about GDP, we're going to say beyond GDP. The problem was that there's resistance to this, particularly in the context of the economic crisis, where this term started appearing quite a bit. When people hear beyond GDP, what they think is they're trying to hide something, that something isn't going right, so we're hiding those economic indicators. And in fact, that's a misleading thing. And so, because people are the way we are, a little change got us to appreciate this idea in a slightly different way. And that was, rather than beyond GDP, it was GDP and beyond. So we keep the economic indicators in there, but we're going to go beyond that. We won't just stop with those measurements of economic performance and growth over time. Now, there were other reasons, and we identified loads in our own work looking through this, on how there was actually real resistance to the idea of integrating well-being in. And some of the major arguments, particularly in the policy literature, is that in many cases, we talk about how does a service, how does a system address well-being? Systems are put together to address things like illness and fix problems and to solve issues. But actually to make things better isn't necessarily something we can define as clearly.
Because we can easily agree on not wanting to be sick, for example, or not wanting to be poor. But what does it mean when we get beyond those levels? What is the next target? And this becomes a real issue. The next one is well-being was seen as something for health systems. And it's been argued in many cases, I won't be the first to say, that no one healthy goes to the doctor to say, make me happy. We go to a doctor when we're feeling unwell and we want to get better. That's typically the model that it approaches. So going beyond that is a very difficult thing. What's the indicator? Another common one is that it was seen that if we focused on things like positive mental health, this might take resources away from areas like psychiatry or the treatment of mental illness. And certainly that's not an argument any of us would make, but one that certainly was a concern for many. The other one, now these are personal pet peeves, and I'm not trying to target this at anyone, but one of them is in many cases you will hear terms like mental health used synonymously with depression. But in fact, when we're talking about mental health, we're talking about the positive side. So good mental health. And as I believe was just defined, correct me if I'm wrong, I was assuming by the 1948 in the World Health Organization logo, you were saying that the WHO defined health as not the absence, but the opposite of illness? Okay, good. So I guess that one, right? But obviously, not just saying because you don't have depression makes your well-being very high, or makes you a happy person, or someone who's enjoying life, or a good quality of life, but actually having to go beyond that. And actually getting to these definitions was really challenging. And then one that we like to tease friends about a lot is the term mental health prevention. And the question we ask was, why would you ever want to prevent mental health? But the point of all of this is being really stringent about terms and definitions actually makes a huge difference in how we go about saying, can we target this as the ultimate outcome? And in many cases, one could say that this has been a barrier simply because of the moving target. And one of the biggest counter-arguments against well-being has been exactly this, has been what really is it? Because we're saying a lot of different things. And those definitions have been problematic. There are plenty of reviews that point out that well-being, even amongst scientists and researchers who work together a lot, is defined very differently. And frankly, there's a lot of poor quality work on it. If you want to see some, you could feel free to ask me after the session. There's some great reviews on work that isn't necessarily strong in quality or should be used in setting major policy agenda. But the prevailing view, no matter how you define it, the argument has really been that it's a combination of the three, of how we feel, how we function, and how we evaluate the situations that we're in. Now, we can have specific indicators within that can vary, but generally speaking, this is where the consensus is moving toward. The other thing that we typically agree on is it's more than simply happiness and more than the absence of illness, that we have to go beyond that positive emotion itself is great, and having major initiatives in today is also a great thing, but we have to go beyond just the side of positive emotion and talk about things beyond this, things like relationships, or in some places our senses of autonomy, depending on which definition you personally like. But the argument we most rely on is that it's something that's multidimensional, that you have to understand that there are many different elements to it, and that people will highly vary as to which elements of that they value. And this comes up in our work time and time again. But why does it matter? Why does it actually matter that we focus on well-being? Well, a lot of the literature looks at things in this way. Well-being is seen as a thing that leads to other good outcomes. Someone who is higher on well-being may perform better in school, may be more productive in work, may be physically healthier, and may have better relationships. Okay? And this is typically how we see well-being. Much of the research for many years was seeing that if we could improve well-being, these other things would come out well, and it makes complete sense to do that. No one's saying that this relationship and this pattern is by no means useful. Obviously, it has tremendous value. But I'll come back to this in just a moment. We actually find that in many longitudinal studies, you can find high levels of well-being associated with better educational outcomes, greater productivity at work, better relationships, more pro-social behavior. And by more pro-social, we don't just mean as what's often measured of giving to charity, but actually being more willing to engage in your community, supporting things that might go in the face of your own self-interest if it benefits other people, and other ways of actually going beyond just the policies that benefit you and seeing what can actually be good for a wider community. Better physical health, as I mentioned, and one that seems to get people perked up, depending on the audience you speak to, but longer life expectancies. Okay, one that tends to appeal to a lot of people, myself included. The problem, though, particularly in looking at this and in the goals that have been set and these major initiatives, though, is that it's not so simple. And I'll focus on one of the many barriers for now, but on inequalities.
Many of the people who work in well-being and in targeting major policy initiatives will come to the same conclusion, is that how and where we live has a tremendous impact on our well-being and whether or not policies will have a direct impact on us. Our socioeconomic status will impact not only our well-being, but longer-term outcomes. The environments we live in, so just because something worked in one place doesn't mean it'll necessarily work in another. And the things that we're exposed to can have tremendously negative impact, even with otherwise good policies in place. And the arguments I've heard said about this, and this is why it's been very difficult in the policy world to take this up, is that in many cases, policies focus on whether or not they're effective as policies, not on what they are down the road. So for example, an engineer focuses on making a car that can go faster. The question for them is not whether or not a faster car is a good thing. And this is the question that we come to a lot, is that how can we make sure that something can be both effective and have positive benefits in the long run? And so it's one thing to say that we can have policies that should be good, but unless we actually define it and unless we actually measure it, are we really targeting it? So the idea is that it has to be measured, and it has to be measured as an outcome. And what that means is, if we go back to this, where well-being was before seen as the thing that brings the outcome in these other categories, we actually have to flip that around. We have to say, how do changes in these domains actually have the impact on well-being? Because this is what we mean by saying well-being as the outcome, is that each of these individual domains would have to then have some benefit to well-being as an outcome. It's not to say any of these is more or less important. It's just to say if we're talking about well-being as an outcome, we have to think of it, at least to an extent, in this way. So for example, things like physical activity interventions are well known to improve well-being. Promotion of mental health and well-being in schools and workplaces also tend to have a direct and immediate impact on people involved in this. Another smaller scale intervention are things like teaching and learning of cognitive skills and learning the skills like resilience and cognitive behavioral principles. Things that are very critical, particularly in young people, but often in workplaces tried as well. And then, that's a typo, that should say parenting. Apparently I'm not as good at copying and pasting as I thought I was. But also parenting interventions, which, as you probably are familiar with, some of the most direct and immediate impacts on children and their development are the way that they're raised in the environments that they're raised in. But the question becomes, are these actual policies, are they anecdotal examples of small-scale interventions? And that's one of the issues. Some of the things that have been shown to be make an impact in well-being have actually been done on a relatively small scale. And so we start having to think, how can we merge the idea of major policies that we know well, but also making interventions that work? And I'm going to give you a few ideas of policies and what we mean by starting to think about outcomes in a different way. And I should clarify, none of what I'm about to say is a criticism of these policies. It's just examples of major policies and how we could start thinking about their outcomes in new ways. One of them, which is particularly in the news in the past 24 hours, is a major UK initiative to increase the number of self-driving cars on the road by the next decade or so. And one of the things that's been looked at heavily in increasing self-driving cars are four major things: road safety, overall economic productivity, reduced emissions, and decreasing stress levels, so increasing the comfort levels during our daily commute. That might sound nice to a few of you, I'm sure. Interestingly, in the evaluation of this program, I don't think you'll be able to see it, when it's been evaluated. Now, we've been looking at public attitudes toward the idea of self-driving cars, but some of the things that are really looked at are just small-scale individual enjoyment taken out of having access to these. But even interestingly, I don't know if you can see, but to the far right, one of the primary things that people say they would use self-driving cars for is so they could consume alcohol. So on the one hand, some of these points address the Sustainable Development Goals, but is well-being anywhere in here? Is it more than just a footnote that the idea that these four things should on some level, somewhere, impact well-being? But if we're talking about it in terms of getting access to alcohol, I struggle to accept that that's a strong argument. Another one in the UK you may be familiar with. I've been informed this morning that Iceland's been doing this for so long, you no longer find it a useful thing, but nevertheless other countries do. 2014, 7.6 billion single-use plastic bags in grocery stores used in the United Kingdom. They decided we're going to put a 5p charge on it, so the equivalent of about 7 krona. Okay. They introduced this, and in the following year, only 1.3 billion bags. Okay, so 6 out of 7 times reduced, no longer being used. Now we can look at that and say that's excellent on its own. The behavior change is an excellent outcome, and the impact on the environment is a good outcome as well.
These things are good in and of themselves, and they directly relate to the Sustainable Development Goals. But the other question is, what does it mean in the longer term? Does it have a greater meaning? Or is this all we really care about? Does sustaining the environment, does changing these behaviors, does it lead to some better ultimate indicator? Or are we satisfied enough that the behavior alone is sufficient? And if we started measuring in these longer term, we might have some idea what that means for sustaining and impacting good well-being. Many of you may be familiar with this idea. In the United States, there's long been a debate over whether or not we should have more fuel-efficient flight routes or flight routes that don't go over cities because they wake people up at night and create loads of health problems. And the two things are not easy, because in one case, you may reduce the noise and help people in terms of physical conditions. They sleep better, lower stress levels. But if you go with the other, you will reduce pollution. Both of these are very critical. The problem is, in many cases, you can't have both. So how do you decide which one is the better way to go? And I'm not saying this will solve everything. By no means would I say it's that simple. I've worked on both sides of this. Neither one of these has the surefire answer. But what if we started speaking about this in another term, as opposed to their direct impacts, their broader one, to start making the decision over the wider impact of these and seeing which one, where does the trade-off really hit? And obviously a substantial challenge that can't be reduced to a single question like this. In New York, also, we have a very large problem with getting people, particularly from lower income backgrounds, to make use of healthcare services. Even though perhaps for the first time in their lives they now have access, only 70% of people actually turn up to their appointments regularly. So 30% of people who may have been for the first time had access to healthcare aren't actually showing up. And the question is, why is this happening? Well, some of the nudges, some of the interventions that have been looked at have worked. They've brought things up to 80% attendance, but we still have a large number of people not showing up. And what happens when they don't show up? And does it matter anyway? We typically measure the outcomes in this and just whether or not people have turned up, but not what the long-term benefit is to someone for actually showing up. And these are the arguments we're starting to look into, because I don't think that simply showing up to a healthcare appointment in itself is a good. There must be something beyond that that actually makes it a valuable intervention. And then finally, one in Boston. I talked to the class about this morning, and one of the things I find incredible is they had a problem getting people to trust that the city was generally looking after their concerns. And they brought together a very simple app. And all the app does is it allows you to take pictures of things like potholes or broken streetlights or missing signs and send it to the city government. And the government can see through the picture you've sent on the app exactly the severity of the issue, the exact location of it, and you can see back whether or not they're prioritizing it and how soon they will get to it. And it increases this level of engagement between the citizen and the community and the city. And it shows that things are happening, and it's supposed to build trust. The outcomes of this, they found more requests were being made across more different issues. So it wasn't just the potholes. It was other things cities might like to know about before they become a problem. And to have those images is very helpful, because rather than relying on the words of a few people who happen to have the time to phone it in, they can actually see it for themselves and make classification. And it boosts transparency. But the question becomes, again, is there a longer term gain from this? Not to say that there has to be, but should we understand it in that way? What is the wider impact, and is there longer term benefit for it? And so the ultimate thing we say, and I unfortunately steal this line directly from Gus O'Donnell, is the idea is that if we treasure it, we measure it. And that's the idea that we can talk about well-being as an outcome, and we can theorize that these things should make life better or improve things, but until we're actually measuring it and evaluating it in those terms, we can't necessarily know for sure. So the question is, are we actually there yet? Obviously, being in the SDGs has been a great thing, and this has given rise for people like Dora and myself and many others to be able to make clearer arguments as to what we're actually talking about. But to say that we're actually there, that we're actually putting it at this great one, and there's tremendous global universal consensus on whether or not this is not actually accurate. And I think we're definitely moving in that direction, and I think we on the scientific side can get better and better in trying to move this along as our predecessors have. But the way that we'll really know if this has happened is when we see one of the SDGs not be measured in a list of many others. But if we pull it out and we say, in these terms, what are the impacts of these in terms of our overall well-being? Do all of these together actually make our lives better, and do they sustain the ability to live those lives? And so there are basically two questions we'll be able to ask, and then when we answer these, we'll know. And the first one is the ultimate outcome clear? Is it clear that we're doing these because in the end, each of these, every single one of these will have some impact on our well-being over the long term?
Is it clear that we're understanding it at least to some extent in those terms? And does it address the entire population? Does it take into account those inequalities I mentioned, the environments that people live in, and the way that different cultures and different groups may define well-being for themselves? Thank you very much. Takk kærlega og bara gleðilegan alþjóðlega hamingjudag, öll sömul, gaman að sjá okkur hvert og eitt. Það sem að hamingjan búið að vera svona mikið áhugaefni hjá mér langan tíma og þess vegna finnst mér afskaplega gaman að það séu fleiri sem hafa áhuga á hamingjunni, til dæmis Sameinuðu þjóðirnar og þeir séu komið með sérstakan alþjóðlegan hamingjudag. Við höfum átti góðu samstarf, ég vil þakka öllum samstarfsaðilum okkar hérna að þessu málþingi, virkilega ánægjulegt og gaman að vinna með ykkur að þessum undirbúningi og gaman að vera hérna með ykkur í dag. Mér langar svolítið aðeins að velta upp hérna hvað er hamingja og af hverju eigum við að vera að mæla hamingju. Segja ykkur frá þróun og hamingju, kannski bæði mælingunum á Íslandi og niðurstöðunum. Við erum í fyrsta skipti að greina gögnin okkar niður á sveitarfélög, það hefur ekki verið hægt áður og við viljum svo algjörlega velta fyrir því hvað það er sem við getum gert til að stuðla að aukinni hamingju og vellíðan í samfélaginu. Við höfum náttúrulega verið að gera það og ánægjulegt að koma inn eftir honum Kai. Við vorum kynntust í Cambridge og höfum hérna verið að huga að þessu og vinna að þessu og rannsóknum og vangaveltum það hvernig getum við gert hamingju og vellíðan að markmiði stjórnvalda. Og það er sem sagt markmiðið Sameinuðu þjóðanna með þessum degi að hvetja stjórnvöld til þess að skoða hvernig megi bæta mælikvarða hamingju og vellíðan og hvetja til þess að mæla þetta og koma niðurstöðunum til almennings. Þetta er einu uppáhaldsmyndunum mínum og þetta er einmitt mynd frá úr grein sem héti með Beyond GDP. Þá var þessi mynd, þetta grein sem birtist í Nature og þessi mynd segir meira heldur en mörg orð og margt það sem við erum að fjalla hér einmitt heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Hvert er lokamarkmiðið okkar? Það getur einmitt ekki bara verið að búa til hraðari bíl til að hafa hraðan bíl eða bara að auka hagvöxt ef að hagvöxturinn okkar leiðir ekki neitt gott af sér. Og það er líka mjög áhugavert að hugsa til þess að hann Kutzner sem var nú arkitektinn af þessari hagfræði mælingu GDP, hann varaði við því, þetta er ekki mæling á vellíðan. Þið getið ekki nota þessa mælingu til að mæla vellíðan, þannig við þurfum að nota eitthvað annað. Og Nóbelsverðlaunahafinn Joseph Stiglitz sagði með þessi mikilvægu orð: if you don't measure the right thing, you don't do the right thing. Svo mikilvægt, hvernig getum við mælt það sem skiptir máli svo að það fái fókus og við getum aukið það sem okkur skiptir máli. Svo Kennedy orðaði líka svo vel að við erum að mæla með þessu allt nema það sem skiptir okkur máli í lífinu. Hverju ári er birt þessi hamingjuskýrsla og 2018 kemur einmitt alltaf út rétt fyrir þennan alþjóðlega hamingjudag. Og þið sjáum við þurfum að fara mjög aftarlega til þess að sjá muninn á milli efstu þjóðanna. Við höfum mjög lengi verið á toppnum í svona samanburð og það var eiginlega svona það helsta sem ég vissi hamingjumælingar þegar ég fór að skoða þær fyrst, er að Ísland hefur oft verið númer 1. Það er bók sem heitir The Psychology of Happiness og þar kemur spurningin, er Ísland í alvöru hamingjusamasta þjóð í heimi? Hún hefur svo oft verið þarna, þessi þjóð í efsta sæti. Við höfum mjög oft verið það og ég hef verið mjög oft spurð að þetta ekki bara einhver blekking og í rauninni þegar maður fer svo að skoða þetta þá kemur bersýnilega ljós að það eru mjög margir þættir á Íslandi sem að stuðla að hamingju og getur verið jákvæður og það er ekkert skrítið að við komum ofarlega á svona listum. Við höfum hins vegar verið mun hærri og þess að ég sagði fréttamann á Fréttablaðinu ástæðan fyrir því að við höfum dottið niður er einmitt ekki af því að hinar þjóðirnar hafi farið ofar, er einmitt heldur af því að meðalhamingju í Íslandi hefur farið aðeins niður við seinustu árin. Og mér langar aðeins að velta því en í rauninni er ekki hægt að segja að þessi marktækur munur milli þessara efstu landa þarna. Þannig að þetta er svona meira svona leikur að segja að ein þjóðin sé hamingjusömust þegar við þurfum að fara í kannski annan og þriðja aukastaf til þess að finna munin. En
Við byrjuðum snemma að mæla hamingju, svona miðað við á svona landsvísu, ekki bara í þessum alþjóðlegu könnunum, heldur einnig líka til þess að reyna að skoða meira. Og við settum hamingjumælingar inn í heilsu og vellíðan árið 2007 og þegar að hún fór af stað og fór að skoða og nokkra aðra vellíðanarmælingar, hvaða þjóðir væru byrjaðar að skoða þetta, þá báðu þau mig að skrifa smá case report þessar mælingar sem við höfum verið að mæla á Íslandi, hvernig við höfum komið þeim til almennings, bæði í skýrslu þeirra 2012 og 2015. Þannig að það nú alveg ánægilegt að hefur aðeins litið til okkar, en við erum samt sem áður bara að stíga okkar fyrstu skref í þessu, en við höfum allavega komin af stað og þarna hægt að lesa nánar það. Hér þróunin á hamingju Íslendinga og ég hef unnið með öll þessi gögn og frá 2003 vann ég meistararitgerð mín og greindi þessi gögn þar sem við skorum 8,5. En það er alveg rétt að segja það að þar var svona spyrlakönnun og það var náttúrulega alls staðar, við komum út efst og það voru spyrlar í öllum löndum, þetta er evrópskönnun, að það getur hækkað aðeins niðurstöðuna ef það er spyrill sem spyrði beint fyrir framan þig heldur en ef þú ert að svara í pappír og eða í tölvunni. En það sem við byrjum og með svona markvissari mælingar þarna 2007 og þið sjáuð að það hafði eiginlega bara verið 8 alltaf þarna undan, en þetta svolítil variasjón sem kemur þarna og við fórum sérstaklega að skoða þetta og við margar mælingar þarna á árunum og eftir, margar yfir hvert ár, til þess að fylgjast með hvað gerðist eftir fall bankana. Og þá fer hamingja fullorðinna aðeins niður, meðan að hamingja unglinga fer aðeins upp, ég ætla líka að koma því á eftir, en við sjáum það svona seinustu árin, þá hefur hamingjan, bara meðal hamingjan verið svona svolítið svipuð. Og þetta eru kannski engar fréttir að það sé eitthvað 7,7, 7,5, 7,6. En við hugsum hvernig getum við líka fengið meira út úr þessum mælingum. Og þá fórum við eins og Birgir var að nefna á hann, þá fórum við að gefa út líka bara á fleiri svæði og í lýðheilsuvísunum erum við með hamingjumælingar og þar erum við að skoða þessi heilbrigðisumdæmi. En við fundum líka, því við erum að vinna með heilsueflandi samfélögum og þessum sveitarfélögum, að sveitarfélögin, þau kannski, eins og Birgir líka nefndi, fundu sig kannski ekki alveg í þessum heilbrigðisumdæmum, þannig að við fórum að skoða hvernig getum við greint þessi gögn frekar niður á sveitarfélög. Og við höfðum í rauninni ekki, eins og það heitir í tölfræðinni, power til þess að greina þau niður á smærri sveitarfélög, bara svona efstu kannski 9. Og þess vegna í samráði við Gallup, þá fundum við leið til þess að safna gögnum yfir langan tíma til þess að geta greint þau niður á sveitarfélög. Þannig að við það sem ég að fara að kynna yfir ykkur núna, það er netkönnun á vegum Gallup sem það búið að safna gögnum frá júní 2016 til 2017 og þá fáum við nógu mikið svörum til þess að geta greint. Og þarna fer líka, og þetta svona opið þannig að þetta ekki bara einn tímapunktur, heldur gögnum sem safnað yfir tíma. Þetta eru 18 ára eldri frá öllu landinu og þeir eru valdir af handahófi úr viðhorfahópi Gallup og þjóðskrá. Svona þá hamingjan eftir sveitarfélögum. Og þannig að segja sér sjálft að frá minni sveitarfélögum erum við náttúrulega með færri svör. En það kom mér kannski óvart, ég verð að viðurkenna það væri samt þetta mikill munur, að þið sjáu á milli landana þarna, þá þurfum við að fara niður í 3. aukastaf til þess að sjá mun á Noregi, Danmörku, Finnlandi, Sviss. En hérna fáum við miklu meiri mun á milli sveitarfélaga innan Íslands. Við erum með lægsta meðal hamingjuskori 7,2 sem í Norðurþingi og við erum að hæsta í Snæfellsbæ sem 8,2. En það eru innan við 100 svör á bakvið í þessum sveitarfélagum að þau eru það fámenn. Þannig við þurfum að taka þessum niðurstöðum með fyrirvara. En það getur verið áhugavert að skoða þetta, en samt sem áður þetta ekki gríðarlega mikill munur, allavega allir yfir 7, og við fórum að skoða svolítið, getum við fengið einhverja nákvæmari upplýsingar úr þessum gögnum sem við erum með. Og það ákveðum við að skoða, og hérna erum við að skoða fyrst yfir landið, hlutfall þeirra sem eru mjög hamingjusamir, og þannig líka erum við með þetta inn í lýðheilsuvísunum. Við erum að skoða hlutfall þeirra sem telja sig mjög hamingjusama, og það eru þá þeir sem að skora á þess að það er spurning þegar á heildina er litið hversu hamingjusamur eða söm ertu á skalanum 1 til 10 og þessi blái liturinn vísar til allra þeirra sem svara á bilinu 8 til 10. Og ég get sagt ykkur í 2003
Það voru yfir 80% Íslendinga sem voru þar. En núna er þetta 64 og í 2017 60%. En af því líka og með þetta í huga við erum að vinna heilsueflandi samfélag og velja hann fyrir alla, þá skiptir máli fyrir okkur að skoða meira heldur en bara meðaltölu. Það er ekki bara nóg, já, heyrðu, við erum í 4. sæti, við erum bara sátt við það, við erum með 7,5. Ef að það er einhverjir sem eru bara mjög óhamingjusamir og gráa svæðið þarna og prósentan endurspegla þá sem telja sig bara mjög óhamingjusvara og svara 1 til 3 í endan þar sem stendur mjög óhamingjusömur eða mjög óhamingjusöm. Og þetta heldur sér líka í alveg takt við það sem við erum að gera með heimsmarkmiðunum, leave no one behind, að skilja engan eftir. Við ætlum ekkert að sætta okkur við það að það sé einhver sem er bara með hamingju svona lága, í rauninni svona mikill óhamingju. Og til þess að skoða þessi gögn aðeins nánar yfir Ísland, þá er nýkomin úr talnabrunnur og við höfum embætti landlæknis þar sem þetta er líka greint svolítið eftir aldri og þáttum eins og einmanaleik og þar kemur ljós að það er langhæsta hlutfall þeirra sem eru óhamingjusamir eru þeir sem eru einmana og það eru ungir karlmenn sem eru einmana. Það eru hæst hlutfall þeirra sem eru óhamingjusamir. Þannig við þurfum að skoða þetta og þetta er rauninni bara vísbendingar og við þurfum að skoða þetta áfram. Hvað er það bæði? Við þurfum að skoða hvað er það sem að gera okkur hamingjusöm. Og eins og ég segi það sem var kveikti áhuga minn á hamingjurannsóknum var að sjá að þessir hamingjusömustu, það er ekki fólk sem á bara þægilegasta lífið og lendir aldrei í neinu. Allir sem að flokkast undir að vera hamingjusamastir, allra hamingjusamastir, hafi í rauninni lent í einhverjum erfiðleikum og tekist á við eitthvað flókið í lífinu, en tekist að gera það uppbyggilegan hátt. Og það er það sem við þurfum að skoða. Þessi sem að eru þarna að svara 1 til 3 hafa líklega lent í einhverju sem að hefur verið ofviða og ekki haft verkfæri til þess að geta tekist á við þá mótlæti sem hefur orðið að þeirra vegi. Og það er það sem við þurfum að huga. Ef við skoðum þetta eftir sveitarfélögum, þá kom mér ég verið að segja líka bara óvart hversu ólík dreifingin er þarna í sveitarfélögum. Við höfum séð það í alls konar vellíðunarmælingum líka að sveitarfélögin hérna í kringum Reykjavík þau skora oft hátt og við sjáum þarna Reykjavík er með 60% sem eru hamingjusamir, 3,4% sem eru óhamingjusöm. Við heyrum oft að það eru fólk sem stendur einhverju hallari fæti heldur en aðrir, þeir sækja oftar til Reykjavíkur af því það er meira þjóðhagslega þjónustu, þetta sem við heyrum í umræðunni. En ef við þurfum að skoða Kópavog, Seltjarnarnes, Garðabæ, Hafnarfjörð, Mosfellsbæ, þessi hérna í kring, að þá er líka svolítið munur á því og það kemur eiginlega óvart að sjá það Seltjarnarnes sem er mjög hátt hlutfall, 65% sem er bara í 3. hæsta yfir af þessum, af þeir sem eru hamingjusamir, en þeir eru líka með hæsta hlutfall þeirra sem eru óhamingjusamir. Og það verður bara að segja, kom mér óvart. Þannig að ef við höldum áfram, hérna erum nokkur í viðbót. Hér erum við með nokkur sveitarfélög viðbót og þetta er svona á þessu bili, svona 60 og til 60. En það fór eins og reyndar Snæfellsbær sem var þetta hamingjusamastur sem er innan við 100 svör, en það eru 70% sem telur sig bara mjög hamingjusama og enginn sem telur sig óhamingjusaman af þeim sem svöruðu frá Snæfellsbær. En annars erum við alltaf með eitthvað smá hlutfall þarna og einhvers staðar þarna á bilinu svona eitthvað 1 til og upp í 6% þarna. Þannig að þetta eru upplýsingar sem við höfum ekki kynnt áður og erum í fyrsta skipti að kynna fyrir ykkur núna og viljum afhenda þeim sem eru að vinna í þessum sveitarfélögum. Og það ætlum við að gera líka gegnum, við erum með þennan vef fyrir heilsueflandi samfélag, heilsueflandi.is, þar sem við viljum að þessar upplýsingar sem við erum að safna saman séu aðgengilegar fyrir þeim sem eru að vinna í sveitarfélögum, þannig að þeir geti brugðist við og sett fram einhverja aðgerðaáætlun til þess að bæta það sem að miður fyrr og þannig getur þetta verið svona vegvísir fyrir þá. Já, og það er mikilvægt einmitt að ítreka það að við erum ekki þegar við erum að tala alþjóðlega hamingjudaginn, við erum ekki einhverju útópíu og við ætlum að búa til eitthvað samfélag þar sem að engir erfiðleikar eða veikindi eða vandamál eru, heldur samfélag þar sem að við getum lifað lífinu með reisn þrátt fyrir mótlæti, því við lendum öll í mótlæti og að við höfum verkfærin til þess að takast á við það þegar að lífið verður erfitt. Því að
Það ekkert spurning hvort heldur bara hvenær. Við þurfum að takast á við vandamál, áskoranir og erfiðleika. Áhrifaþættir vellíðanar yfir ævina eru mismunandi og við þurfum líka að huga að því. Það eru mismunandi áhættuþættir en það eru líka mismunandi verndandi þættir yfir æviskeiðið. Og við þurfum að vera meðvituð það hvernig getum við eftir þessa verndandi þætti til þess að við gefum fólkinu tækifæri og verkfæri til þess að takast á við mótlætið og streituna sem á vegi okkar verða. Ég nefndi hamingju unglinga hérna áðan og við erum að tala mismunandi æviskeið. Það voru mikið í umræðinu líðan ungmenna og ég verð að segja að því að ég skoðaði þetta mjög vel í svona doktorsrannsókninni minni áhrif efnahagshrunsins á hamingju og líðan líka unglinga og við sáum þarna, það virkaði mjög vel, við skoðaði gögnum til 2010 að hagvöxturinn okkar fór niður og hamingjan unglingana fór upp. Svo höfum við ekki mælt hamingju, þetta eru gögn frá rannsóknum og greiningum fyrir 2016 og mér bara alveg gríðarlega við að sjá að hamingja unglinga hefði farið svona mikið niður á við. Og það eitthvað, og það ekkert einfalt svar við þessu. Við höfum, hagvöxturinn allavega á uppleið, það eru hagvaxtarmælingarnir og það einhverja aðrar skýringar á þessu. Og ég held að það sé óeinfalt, við vorum aðeins að bera saman sérfræðingur á Norðurlöndunum. Þetta munstur sést á öllu Norðurlöndunum nema Finnland. Þar fer hamingja og líðan ungmenna ekki niður. Og þess vegna getum við held ég ekki bara skrifa þetta á snjallsíma eða samfélagsmiðlana því að þeir eru líka í Finnlandi. Þannig að það eitthvað annað þar og það ekkert einfalt svar við þessu. Áhrifaþættirnir, og kannski þess að ég setti þessa mynd, áhrifaþættirnir á líðan okkar eru mjög margir og þetta flókið samspil en það gríðarlega spennandi áskorun og skoða þetta frekar hvað við getum gert til þess að grípa fleiri sem eru á niðurleið, grípa þá sem eigandu höllum fæti og styðja þá. Af því að það sáum við líka í þessari rannsókn okkar að við vorum að fara yfir úlingana sem áttu erfitt með að leita að umhyggju hjá foreldrum sínum og þau sem voru litlu samskipti með foreldrum sína hamingja þeirra, ef við skoðum bara þau 5%, hún fór niður á við á þessu tímabili. Þannig að það mikilvægt að huga vel að þeim. Svona samantekt bara úr okkar rannsóknum áhrifaþætti hamingju. Það eru náin tengsl við aðra sem eru langsterkasti þátturinn, hafa sterk jákvæð tengsl við hamingju og við þurfum að búa til samfélag þar sem allir eru velkomnir, þar sem þú mátt vera eins og þú ert, að þér tekið eins og þú ert, þú hafir einhver áhrif á þitt líf og þú getur verið í nánum tengslum við aðra. Þessi einmannaleiki að fara að verða sterkari áhrifavaldur heldur en tóbaksreykingar á hamingju og heilsu fólks, þannig að það eitthvað sem við þurfum að skoða gríðarlega alvarlega og taka alvarlega. Við vitum þetta að þeir sem eru giftir og alltaf hamingjusamar, það líka kannski svona indikatórum þessi félagslegu tengsl. Tekjur skýra minni en 1% hamingju Íslendinga, hagvöxturinn greinilega ekki alltaf að gefa okkur meiri hamingju heldur hérna í Íslandi þó að sé mikilvægt að hafa í huga að fjárhagserfiðleikar reynist fólki erfitt, en við erum búin að sjá það að fólk í öllum tekjuhópum getur átt við fjárhagserfiðleika að stríða. Þannig að tekjur skýra lítið en það eru fjárhagserfiðleikarnir. Svo kannski líka skemmtilegt líka bara að við erum rannsóknarnir að líta upp og spyrja fólki sjálft. Við spurðum leikskólabörn, grunnskólanema og framhaldsskólanema hvað gerir þig hamingjusama og þið sjá að það ekki mikið veraldlegum gæðum í þessum svörum. Það að leika mér, knúsa mömmu mína, leika við vini mína, spila í tölvunni, fara á skíði, hlusta á góða tónlist, vera með góða vinum og borða góða mat. Þetta harmonerar algjörlega við okkar niðurstöðu. Það eru stundirnar og samveran, félagslegu tengslin sem við þurfum að fjárfesta í ef við viljum aukna hamingju og veljan. Hérna líka yfirldi það hvað geta stjórnvöld gert til að auka hamingju og veljan, mæla það sem skiptar máli, við þurfum að mæla hamingju og veljan, skapa hagkerfi sem eykur veljan, endurheimta tíma okkar, þróa menntakerfi sem eykur veljan, endurhanna heilbrigðiskenni þannig að efli heilbrigði, fjárfesta í fyrstum árum ævinnar og foreldrastuðningi, draga úr efnishyggju og efla sannar auglýsingar, ekki blekkingar, og styrkja borgaralegt samfélag, félagslega veljan og virka þátttöku í samfélaginu. Og mér langar að benda bara líka að við þurfum að vinna að þessu mitt í samfélaginu. Við viljum vinna að því að efla líðan allra og taka líka þá sem er erfitt með og finna leiðir til þess að skapa aðstæður sem að auka veljan fyrir þetta. Það
nýtist okkur öllum. Og lokum eru hérna 2 atriði úr skýrslunni sem að Sameinuðu þjóðirnar gáfu út. Þetta var svona high level meeting happiness og well-being. Þar eru þau með nokkrar ábendingar og mig langar að lesa þessa sérstaklega því að það kannski við tókum þetta svolítið líka til okkar við gerð lýðheilsustefnunnar. Uppbyggileg og jákvæð menntun er líklega mikilvægasti þátturinn varðandi það hugarfar sem þarf til að styðja við hagfræðimódel sem byggir á hamingju og vellíðan. Og svo stendur hún bara beint, kenni núvitund víða til að vinna gegn því andlega hungri sem gerir efnishyggju að aðal trúarbrögðum okkar tíma. Svolítið umhugsunarvert. Og við höfum verið að vinna að þessu, við erum að fara að stað með núvitundarverkefni í skólum og svona þrautsegiverkefni. Ætlum að rannsaka þau vel og í samvinnu við núvitundarsetrið erum við að fá John Kabat-Zinn til Íslands og hann er búinn að innleiða þetta í breska þingi, við fórum í heimsókn þangað með nokkra alþingismenn frá Íslandi sem ætla einmitt að koma og hlusta á hann og athuga hvernig við getum innleitt aðeins snúið við þessari þróun og þessu áskorun sem við sjáum í hraðanum sem er í samfélaginu. Þannig að við missum ekki lífið frá okkur og lifum eins og við höfum aldrei lifað. Þannig að njóta augnabliksins, það er eitthvað sem við þurfum að læra, mikilvægt fyrir hamingjuna og ég vona að gera það bara og takk kærlega fyrir. Mátti til með, við vorum með 5 leiðir að velja einu svona hamingjudaginn. Þetta 5 Ways to Wellbeing hannað í Bretlandi af svipuðum aðilum og hún Elise Reed nefndi 10 Keys of Happiness. Þetta kom alltaf eftir geðorðunum 10 og þau sáu þau og þau heyrðu það er nú ákveðin samhljómur þarna á milli en það var akkurat vinnan við geðorðun 10 sem að ýtti mér undir hamingjurannsóknir og ég er því verkefnið ævilega þakklátt. En takk kærlega fyrir mig. Takk kærlega, ég verð bara að segja að mér finnst dásamlegt að fá svona samantækt. Hugsið ykkur að það sé til rannsóknir og tölfræði fyrir hamingju eftir sveitarfélögum á Íslandi. Og hvað merkir það? Hvað merkir það? Það er sem sagt eitthvað sem að einhver breytileiki. Og við lifum í, þið vitið, og það eru heilmiklir sem að sletti aksjónpunktar sem geta komið út úr svona samtali. Mér finnst stór tíðindi að við höfum þessa tölfræði á netinu. Takk fyrir að kynna hana. heilsueflandi.is er vefurinn sem við ætlum væntanlega að fara á. Og svo er það þessi spurning, fyrir einstaklingar oft sagt, einbeittu þér að kostum þínu. Þið vitið, þannig kemstu áfram. Spilaði með kostum. Mínir kostir eru til dæmis að mér finnst skemmtilegt að tala fyrir framan fólk. Já, einbeita mér að því. Einbeittu þér að kostum þínu. En hvað gildir fyrir samfélag? Hver er reglan þar? Hún er einfaldlega þessi. Hugsaðu minnsta mannin í samfélaginu. Þannig mælum við gæði samfélagsins. Það er bara þannig. Og við erum að tala þróttmikil samfélag, við erum að tala varnir gegn snjóflóðum og hörmungum, eldgosi og öðru. Það er það sem einkennir þróttmikil samfélag, en svo sannarlega líka hvernig við hugsum okkar minnsta bróður og systur. Já, hugsa ykkur, þetta er magnað á hamingjudaginn. Nú er komið að því að hlusta á magnaðirindi og ég ætla að fá að skipta þó ekki yfir á sænsku en ensku. Because we're going to have now Dr. Fredrik Lindenkrona from Samband Sænskra Sveitafélaga. He comes from the Mission for Mental Health team. He's the head of strategic improvement and international collaboration, like present in Iceland. And he will talk about how can we use Agenda 2030 and the SDGs to drive mental health and well-being strategies in local and regional authorities. And thank you so much for being here with us. We all know that relationships is probably one of the most core things to mental health and well-being. And therefore I figure out a dress in the same colors as your flag, which is just to feel some Nordic family spirit from Sweden. I'm trying to just find my slides here. So yes, that's correct. I do work at the Swedish Association for Local Authorities and Regions, while I was very inspired by being at the Sambandi this morning, so maybe over time.
it was really interesting. Actually, I am trying to find a way to, no, just show it. Let's see there. Sorry. Well, I guess the starting point for me is that we have to expand our notion of mental health and well-being, and this is for different reasons. We had an excellent starting point before I came up, so I'm trying to speed up to respect the time to sort of pretty much say that everything that Kai and Dora was saying, as well as everyone else, and the fragments I actually have understood, which is part. Being Swedish, you get suddenly there are sort of glimpses where there's a whole sentence where we can get, and then you get different bits and pieces. But I think I made a wonderful, I think we're really in the same approach there. So I think I should spend a little bit more of the time on the ways to make this happen in a local and regional context. I'm also not just working with Sweden, but I also work extensively internationally with 8-9 different countries around. Actually, the Commonwealth, then Sweden became the first country to join IMHL, which is a really wonderful sharing, learning experience for everybody, policymakers, researchers, everyone that wants to address mental health. The next one is happening in Stockholm, and it's under the theme of building bridges beyond borders, which we find is actually what we need to do. And I guess that SDGs, as we call them, or I learned this morning, it was good this morning, but I'm probably tired. And actually within this work, we do work a lot also, a new initiative to exchange learning from cities around the globe on these issues. I was happily having Gija helping me to understand that the mayor of Reykjavik was actually talking about the SDGs as city goals, and I really will want to respect that. I think that's really important. They're everyone's goals, but they're also clearly something that you can set in motion locally. And I'll come back to why and how. So happy world, happiness state. Is that what we say? Certainly we should. Greetings on, no, happy should be the word, I guess. Today I'm trying to do, and we'll skip over and you have the slides afterwards, but I think that we do have to expand, coming back to Kai's reflections, we have to expand the notion of a mental model of mental health. This is completely essential in different ways. I'll come back to why. And I think Agenda 2030 and the SDGs actually can help us. They won't do the whole job because we have to do a lot more. That's still beautiful stuff, showing that we can achieve stuff together, but real change isn't happening just by conceptual models. It does drive it, but we have to do a lot more. So how can we support change? And which mechanism do we really have to address to make this happen? Yes, my standpoint, well, we have a national strategy for mental health, including promotion and the whole spectrum to high-end level interventions for mental health services and hospital care. It actually is a unique construction in the multi-tiered Swedish landscape between national, regional, and local, that we still keep this after 10 years. And we have had the privilege also in the agreements that get set each year, specifications around the common platform about ideas, that the national level is adding money to the regional and local levels, which is usually not the case. Usually we have taxation coming down to local authorities and regions, 80% probably of what we're working with. And some of the money is kept not just flowing out generally like a block grant, but actually kept within us, which is an intermediary function. This is something we're starting to learn more about in the international world, where there's different kinds of structures that sort of brings policy and practice and research and things and test out and labs and stuff much closer together and becomes sort of an actor that tries to explore things. With that said, this is my viewpoint, so I have recognized that. I'm seeing this from this perspective. I'm seeing the different actors. I see how they don't communicate efficiently all the time. I'm trying to make that, and I love networking, and I love bringing those together. This is unfortunately not necessarily something that everyone likes, but for me, it's a critical role to play to sort of try to get these things together. And I thrive personally under those conditions where we can mix perspectives and trying to explore stuff together. So the purpose for today is sharing a few lessons and explore some interest. And I hope there could be
increasing sort of also Nordic collaboration around these kinds of issues. I'm drawing on research, consultation, support, and a lot of direct learning and interactions I've had the privilege to have with colleagues and myself in cities like New York City, Philadelphia, Ontario, as a region, and province, and Toronto. Stockholm is now trying to start working in the same manner. I'll come back to some. Well, the starting point, and starting points on, we need to strengthen our networks. We need to collaborate, because this is really a field of early adoption, and we'll certainly know that we are going to go very wrong on stuff, but we are also there to learn about it. So I think that's an important starting point, to trust each other on sharing what's not that easy, also as well as being proud of what we're doing. Anyway, this is a guy that was mentioned earlier by Kai and others, Lord Layard, who has been instrumental behind OECD's work on regional well-being, together with us, as well as behind the World Happiness Report. He has actually been looking at what creates happiness and quality of life, and yeah, you heard the conversation that Kai was presenting. Well, but actually over the last couple of years, he's been zooming in quite a bit on mental health as a really, really central piece to this, alongside other things, but actually a priority has been given there. And I have to do this really rapidly before I come to sort of the mechanism we try to set in motion, because we all know that there is this explosive mental illness crisis slowly developing, or I think I got some of the points you said about it for youth and some, etc. But this is actually a fact that the World Economic Forum was saying in 2014, together with Thomas Insel, now not longer, but then NIMH lead. So the economic cost of mental illness is staggering, and it's actually WHO's clear figures of how this is just going over the roof, to be honest. But the good thing, though, is this report, which I just personally happen to love. I'm not sure if you've seen it, but preventing mental, emotional, behavioral disorders, not health, which is good. It's preventing disorders and promoting health in its vocabulary. It says that we have a lot of, we can pretty much do it. The problem is not necessarily only we need more research. We have to find new ways of making it happen. And I think we have three things that we have to do. We have to imagine and strategize what another world would look like with another view around well-being and mental health. We have to do it. We have to make that vision able to deliver, because beautiful drafts becomes like paintings, very inspirational, but hard to actually translate into change in your own managerial or political or professional role. And we have to learn much more and connect everyone better. So, in essence, OECD said that there are three critical strategic shifts we have to make. We have to think about when we intervene, earlier rather than later, not waiting, actually trying. I've worked with many reports where we actually make the case of the cost of waiting is tremendous, so don't wait. But the logics of healthcare tend sometimes to be putting a very high threshold as a way of handling resource use and efficiency, which we have to think about how can we overcome that. Because the cost of waiting in line is pretty tough economically and in quality of life. We then have to think about how and what and who. And these are really important strategic questions to answer. One of the cities that's been leading on doing this has also been using input from all across the world when they build their Thrive roadmap for New York City, looking at a lot of how do we think in terms of millions, not thousands, when we talk about mental health, so population and not just treatment systems. And actually Gary Belkin, a good friend of mine who leads this within New York City under the mayors, he is also clearly inspired by global mental health and how different countries have worked with scaling out stuff so we can access everybody lighter touch when they need it, and we're not just waiting for people to come into the systems. Really impressive. Try to read it. It's really, really impressive. It covers interventions across 54 interventions at the moment across all the different city departments under one sort of umbrella strategy. And that obviously have changed their way of collaborating and trying to overcome siloed approaches between education,
healthcare, different parts of healthcare, parks and recreation areas, and yeah, everyone has a role to play. But still, we're stuck in this model very often. We might innovate in terms of delivery models, but we're still having a strong focus on the treatment systems, which we should have, but not just that. And we're trying to explore, you were showing the slide, Dora, from mental capital, which I find is really still useful approach to thinking about this as a sort of good to work with mental capital as a resource. And that really asks all sectors to figure out how can they contribute. And well-being is actually becoming a really important one. This is also as a partnership approach, quite impressive with 400 researchers involved and a whole sort of strategic move. Then implementation can certainly be questioned. There is a bit of things that has not happened that was articulated in that very massive approach, but there are bits and pieces and understandings that's really, really pioneering. We tried our own, based, influenced by these people and a lot of others, and also some of these, to try to say, well, if we try to make mental capital well-being a key priority of social development, within the reports to the Swedish Innovation Agency on the future of health and healthcare and so on, I was asked to write that together with my colleagues. And what we said is that pretty much we should be able to unite our efforts around building mental capital and well-being across, for everyone really, and also for those with some more needs, they should get extra, sort of proportional universalism that Michael Marmot talks about. Has to be the sort of guiding framework, I guess. But the tragedy now is also that with improved treatment, we really have been able to treat people as patients better. So outcomes in the clinical sense has improved. But hasn't really followed with people's opportunities to use that improved outcomes. So they are not asked to participate at work. They're not asked to do whatever. They're seen as a strange bird, and all the etiquettes around violence and whatever is still prevailing too much in society, which makes that actually developed mental capital can't be realized. So we have to look at those both in terms of the population sort of attitude, but also certainly there are system issues when it comes to social insurance, etc., that does not necessarily help people to work the hours they can if they have a severe mental illness, for example. They're very much either or. If we think that contribution to society is a critical thing for well-being, that's a bit of a discriminatory problem, actually. I would say that actually it's what that you talked about, Kai and Dora as well. Getting the SDG target 3-4 up there is great. It's excellent. But actually one of the things they're doing is this. They're also including the idea of promotion. They're talking about the intrinsic value. They're talking about the multi-sectoral nature. And they're talking about formation. And absolutely, as well, action across sectors is necessary. I think that's maybe that's really an added piece to this, how this becomes a strategic input from the agenda that we can use in driving steps that have been going on for a while and will continue on for a while. And this is my favorite interpretation of the model, which sets partnerships. It's from the Stockholm Resilience Center, sets partnerships at the core. And then the socio-ecological framework pretty much around that. So really how we're building this is the core question for me. And with that, obviously, the systems we're running in across ourselves, or the way we have administered sort of public sectors, hasn't necessarily supported these systems here. That's a very much focused on quite reductionistic, siloed ways of answering to accountability issues, which is great, but it's also problematic because this is really what we have to do. We have to work with governance leadership. And in this, the major sort of UN stakeholder for citizen local government, UCLG, has talked about the core role of local, because that's where really the different policies hit the communities together in a much stronger sense than if you're sitting and designing it from sort of a top-down perspective. This all levels has to be engaged, but I think a particular platform has to be built there. But are we then in local authorities and regions ready? Well, actually, there is a lot to be done. When we work in implementation science, we have to look at readiness. We have to look at being able to do stuff that makes a change
requires us to have motivation, ways of doing our business in well, managing, looking at leadership, all these things, but also specific knowledge. This is a formula that Abraham Wanderman has developed, one of the leading implementation scientists. And actually, if we use that and look at where we are, I think that we have to do much more to make the systems get ready to implement the sorry. Maybe tonight that will work. And I think the focus has to be much more on making it happen. What's the actual down to the ground activities to make the systems perform in these kind of ways? Well, data is one for sure, but also different other ways of looking at accountability and new approaches to collaboration at all levels is key. So becoming willing. Well, actually, we have to look at what's really hard, sharing leadership. And working then around, and I think the SDGs can act as an overarching sort of umbrella to use as a shared vision to align actors. But we also have to understand the ways that the different sectors come into this shared vocabulary. That may be different from different perspectives. And we also have to do what Agenda 2030 is doing. It tries to look at 2030. Well, we have to manage that so it becomes trustworthy that this is a continuous commitment over time. Because no one wants to do a change with radical systems implications for a short while. That's just not possible. That's not, I mean, I should strongly advise you to not do. We know that implementation takes 2 to 4 years for a particular program. What about systems? Well, quite a bit longer probably. So we have to think that the 30 is really true. I mean, we're continuously trying to improve and iterate new versions of stuff leading to that. Otherwise, we don't get anyone engaged. Well, from us, I think that this is a key thing for us. I mean, we have to move mental health from a healthcare problem to a societal challenge, and we can do it with different data that shows that this is so important for life satisfaction. We also have to be much more apt at understanding other sectors' languages. So how do we illustrate interdependence? Well, we have to look at, for example, a very EU-centric sort of idea, the inclusive growth agenda. Well, all these things that we can identify is really related to mental health in different ways. So we have to find a way of articulating our outcomes in relation to others' need and really look at mental health for other sectors, not just as an implementation within the policies. So I agree with you, but I also don't agree with you, Kai, around sort of the need of I think you have to have both, but I also think that you have to look at from a mental health point of view, to get receptive, you have to look at how can we contribute to other kinds of outcomes, like educational outcomes, etc., because we won't be let into the door if we don't. So I think there's both of those. A shared societal asset. We also have to work a lot with how we're building our system for decision-making and action. We have to look at the economy. The way we have tried to do this in different sites around Sweden is try to build different solidly established processes with political coordination around sectors, with strategic CEO level engagement, with professional collaboration, and have them look at sort of needs, appropriate interventions, testing stuff out, making it actually sustained in the system, etc. And drive the levers each level can play has to be distinguished and identified and worked on. So you can't succeed in interorganizational systems if you don't address all these levels simultaneously. That's a lesson from that research field. And you also have to have feedback loops, continuous, because this is not something you're doing at once. It's a continuous growing recognition process where everyone has to buy in, and people will buy in at different stages, and it will take longer for some and shorter time for some. But it is actually, but it's also, the challenge is that it's really volatile. We've built these kinds of structures for many different places around other countries, but actually a few things like, there is a change in some political bodies, or there is actually, we had one example where politicians died really rapidly, so they had the social services resigned, and then it folded. So how do you make it sustained over time? This is the approach we're actually taking. It's really not easy. With healthcare in our sense being regional, and the other sectors are mainly being local or national. How do you actually build this together? Well, one of the ways, David comes back again. How many minutes do I have left? Any? Yes, you have about 2.
Okay. I'll do it fast. So David McDade and others are looking at the economics of preventative interventions and other things as well. And they're showing this ROI, which is a beautiful figure of 83 times the money back is a good sort of bet if you get that. The problem is this. It's actually not easy to scale. So this is the example of social emotional learning programs. 83 times back for the invested Icelandic krona. It's the research showing us that you can get. You don't necessarily always get it, but you get good return on investment for sure. But it falls on different wallets and budgetary lines. So different actors gain. Different actors pay. And we all have different kinds of time issues related to this. So if you have a short-sighted one-term year budget, it's really hard to make this work because the investment will come first, and then the outcome comes. And how do you find that money? How do you build an approach that actually makes this transition possible to invest in prevention? Well, in our case, we had to look at monetizing. What can be changed in consumption given the prevention intervention? Well, fewer days in foster home care or different things that costs for a local authority or region has to be what we imagine. We can't use overarching qualities and dailies and so on because that doesn't fit to the traditional budgetary system in a local authority. And we also did something else. We tried to pool these together. We tried to build what we call the social investment system with funding that was locally identified. Can be done in different ways in different countries, has been. Sometimes the structures have been done by external philanthropy or the state can come in to sort of pool that resource. There are different ways to do it. In Sweden, we wanted to get to a state where we thought that since the costs are really much over time falling into the pockets of employment agencies and justice departments and so on, so the national level had costs down the line, as do local authorities with economic benefits. We wanted to make that case, but we've been spending the last 10 years or 8 or so to really make this show, can we do it? And we have been able to do it across several Swedish local authorities, where there's pooled resources to invest in preventative interventions. That sets a particular kind of request. So local administrative leaders from education and others have to come together to look at what are the inefficiencies in the system and how can I work together with you when we get the money. And then they also undertake another really important thing. They say that if we can show with the evaluation we're having that we're reducing costs, that we're investing to save and we're able to do it over time, we're also agreeing that we are going to implement it. That's part of the deal. The other one is that we are going to be having a little bit less money for that particular budget line, because obviously we know that the costs for the group, if the prevention intervention actually works at scale, will reduce costs. So this is ways of making the fund actually renew itself over time and not just be flooding out. And it's a way of making implementation work. So this is what we're trying to do, and we have about 50 broader sites that takes on a few of these areas, but some core of the pilots and beacon projects that has now quite a substantial money. And they've been working on how do they pool the different resources, knowledge bases, and understand the interdependencies and manage them with political, senior management, and professional management engaged. So welcome to Sweden, and I'd love to see you there to have a new conversation. I hope we can do that. I'm really inspired by Birger's conversation, the things I could pick up on the healthy communities. I think it's a really, really interesting approach. But maybe thinking about the economics of it could be a really good way forward as well. So thank you. Thank you so much to Dr. Lindencrona. Það magnað að velta því fyrir sér eftir svona fyrirlestur, svona áhugaverðan fyrirlestur. Það svo oft talað fjárfestingar í atvinnulífi og fjárfestingar í hinu og þessu. Hvað með fjárfestingu í samfélaginu? Og svo kemur í ljós að dæmin sanna að fjárfestingin skila sér 83 á móti 1. Algjörlega magnað.
maður getur ekki annað en dáðst að því þegar svona tölur koma fram. Næst á dagskrá tvö stutt erindi frá sveitarfélögunum og það sem sagt hvernig heimsmarkmiðin og heilsueflandi samfélag hafa gengið annars vegar á Akureyri og hins vegar í Hafnarfirði. Ég ætla að leyfa mér að kynna þau í röð þótt að þau koma náttúrulega eitt af öðru. Fyrstur kemur Ellert Örn Erlingsson sem deildarstjóri íþróttadeildar hjá Akureyrarbæ og á eftir honum kemur Hulda Sólveig Jóhannsdóttir sem meðlimur í stýrihópi heilsueflandi Hafnarfjörð og kemur þar í stað samkvæmt dagskrá í stað Guðlaugar Svölu Kristjánsdóttir sem forseti bæjarstjórnar í Hafnarfirði en við skilum auðvitað kveðju til hennar. En hér kemur Ellert Örn, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Áður byrja, stöndum þessu upp, bara aðeins svona við þegið. Já, það má hoppa líka ef viljið, sko. Aðeins svona treyfsið, já, það vel gert. Heiði, og bara be seated, please. Fundarstjóri, landlæknir farinn, þannig að hann fær ekki að kveðja honum mér. Aðrir góðir gestir, eins og fundarstjóri sagði, þá ég til að tala heilsueflandi samfélag á Akureyri, hvernig við gengið. Já, ekki mína glærur, á meðan leita þeim. En ég ætla líka að tengja þetta við að sjálfsögðu heimsmarkmiðin. Nei. Afsakið þetta, ég bara, þannig það. Akureyrarbær var formlega heilsueflandi samfélag 2015. Ég segi formlega því að við vorum að gera heilmikið í þessa veru og allt frá 1862, eins og sjáið, voru að gera eitthvað sniðugt og margir að gera svipa og kannski helst að minna á Dríti Strætó sem við vakið athygli hjá okkur. Það er búið að vera í gangi í 11 ár. Við byrjuðum 2014 með heilsuráð. Það að segja hjá Akureyrarbæ sem stærsti vinnustaður Akureyrar, 2500 manns. Þannig að heilsuráði stofnaði svo heilsunefndir í hverri stofnun og þær fóru svo af stað sjálfar að gera eitthvað heilsueflandi. Og svo byrjuðum 2015 með Akureyri og Iði sem verkefni í maí, þar sem við bjóðum í samstarfi við öll aðildarfélög og fyrirtæki á Akureyri upp á heilsueflingu að lágmarki 1 á dag. Þannig að menn geta mætt þá í boccia, jóga, í sundedagi, þannig að eitthvað hvern dag með eitthvað að gerast. En hitt sem nokkuð veginn hann saman sem aðra að gera, það með grunnskólana, framhaldsskóla og leikskóla og líka kannski taka fram að eins og segi við höfum verið aðstöðusköpun frá 1862 og við teljum okkur að eiga heimsmet í mannvirkjum. Það er að segja við erum með rosa mikið af húsnæði til að gera eitthvað sniðugt í. En síðan þá er búið að gera eitt annað líka og við kannski aðalega nefna þessi policy making, það er að segja verkefni, stefnur og skipulag, að það er komið inn þessi hugmyndafræði að vera heilsueflandi samfélag. Í aðalskipulaginu við ætlum að vera bicycle friendly community, það kom ný íþróttastefna, það sem tekið sérstaklega á lýðheilsu og almenningsíþróttum, hvað ætlum að gera þar. Þannig að við erum að hugsa þess að veru og svo nú til dæmis er að innleiða barnasáttmálann og þar erum við að horfa á það hvernig funkar það með heilsueflandi og öfugt, hvernig getum við styrkt það. Og nú að nýjasta, þessi ágætu heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna, hvar koma þau inn í pakkan og ég ákvað að máta þetta allt saman við það sem við verðum að gera, höfum verið að gera, erum að gera, það sem við viljum gera og ég fór þess yfir hvert markmið fyrir sig, það er mjög snöggt, en ekki engin fátækt. Hvað þýðir það? Jú, við erum að styrkja börn á okkurum aldri með það markmið líka að börn geti æft íþróttir sem er ekki efni á því að mæta okkur á tómstund eða æfingar. Jú, við styrkjum börn á okkur upphæð ári, þess að allir að gera. Þannig kom til móts við þetta markmið, en þess að segi, takk ég vilja fyrir verkið í þessu markmiði hjá mér. Ekkert hungur. Það er þannig að sum börn fá svona kannski bestu og kannski einu máltíð í skólanum, þá tryggja hún sé góð. Þannig að þar komum við með þetta markmið hér, eins stofnun bæjarins, er það hollt og gott? Hvernig það? Horfum á það. Þetta er kannski þetta auðvelda, allt sem við erum að gera sem tala áðan, það er hér inni, heilsueflandi skóli, forvarnir, velferðarstefna,
Þannig að við erum að gera hér mjög vel. Við erum svo heppin að hafa sjúkrahús hjá okkur, góða heilsugæslu. Það ný menntastefna eða skólastefna í gangi og þar veit ég að verður kafli heilsueflandi skóla og samfélag. Við erum að gera vel þarna á öllum sviðum. Við erum mikið í jafnréttinu og eins á kynjafjárhallangerð. Það er að segja hvert fjármagn að fara, það að fara til meira til karlana eða strákana, kvennana og öfugt, í hvað íþróttagreinar, í aðsportið eða bara í fótboltann, dæmi. Við erum í jafnréttisáætlun, við erum að vinna jafnréttisvottun og við erum að fara af stað með könnun að athuga jafnréttisúttekt í íþróttamálum. Það er að segja, er þetta eins jafnt og menn halda að menn gefi skinn. Tímamagn, fjármagn, menntun þjálfara, allt þetta. Hreint vatn og salernisaðstaða. Við erum í útvastarsvæði eins og gönguskíði, göngusvæði í kringum vatnsbólinn hjá okkur og bara það ég segja umhverfisvænan glussa. Hvað er það? Jú, vinnumtækin hjá okkur, snjótróðin þarf að vera ákveðin glussa ef eitthvað kemur upp á. Þannig að vatnsbólinn er hreint og gott og eins líka hefur heyrt það að fólk sem er að skokka hjá okkur, ganga eitthvað ákveðin stíga hjá okkur eða hlaupa, það vantar salerni á leiðinni. Það hleypur ykkur út í móa, það er ekki myndið móa, það er ekki að stíga hjá okkur og það er bara að hlaupa inn á N1 eða eitthvað stæði, hafa veitingastæði jafnvel, það fá að fara á klóstið eða þess þarf. Þannig að það er að gera betur. Sjálfbær orka, við erum að virkja Glerá nr. 2, það er ekki á nr. 2, heldur virki nr. 2. Og leið líka erum með orkufrekar stöðvar, við erum með sundlaugar með þessar 4. Við erum með knattspyrnuvelli sem er uppbyggðaðir, við erum með skauthöll sem er dýrarekstri, það er rafmagnsrekstri. Það er spurning hvernig getum við nýtt sjálfbæra orku til að knýja þetta áfram. Þetta er orkufrekt, bæði og peningafrekt og það er einhver pæling hvernig náum við að nýta þessa orku sem við heimabyggð í þetta hérna. Góð atvinna og hagvöxtur. Okkar atvinnustefna tekur á heilsueflandi samfélagi. Við erum með háskólasvæðinu sem er líka með nám í heilsufræðum. Við erum að horfa á ferðatengda íþrótta og lýðheilsu starfsemi. Við fengum fólki inn til okkar til að sækja almenningsíþróttir, til dæmis hliðarkall, skíði, mót, viðburði, hlaup. Svo segi ég hérna virkið ungmennahús, það eru staðir sem að grípa krakka, unglingar sem eru að detta á vinnumarkaði og vera að koma aftur á stað inn í samfélagið. Já, í löngvarnum tíma, gerum hann síðan. Nýsköpun, Akureyri, sem ég sagði hann, velferðartækni og starfsemi í forvörnum mjög gott hjá okkur og fórum nýja leiði þar. Aukin jöfnur, aðgengi fyrir alla og heilsuefling fyrir alla á öllum aldri. Við horfum á það, hvernig náum við því fram. Sjálfbær borg og samfélög, þétta byggðina hjá okkur. Nú er það í gangi, við erum að leggja undir okkur ákveðin svæði til að þétta byggð. Það fyrir auðveldari samgöngur, styttri samgöngur. Við erum í útvegarsvæði innan bæjarmarkanna, Hlíðarfjall, Kjarnaskógur, Naustaborgir, allt í næsta nágrenni, þannig að við þurfum ekki að fara langt til að sækja það. Ábyrg neysla, aftur þétting byggðar. Við flokkum ruslið eftir mat og plast og pappír, meiri hér Reykjavík. Við séum líka að það er offramboð. Þessi ábyrga neysla er of mikið í boði. 12 ára barn á Akureyri getur valið 55 tíma á viku. Það var mikið, svarið því, annars þar. Verndun jarðar, samgöngur og heilsueflandi, hjóla, ganga, þétt með byggðina, auðveldara að fara. Við erum með vistunarstrætóa, við erum farin að framleiða metan á Akureyri, þannig að við erum nokkuð sjálfbær þar líka. Ég segi lífi vatni, það er aukinn búið að bæta fráveitu. Af hverju? Jú, líka til að hafa sjónum hreinan, vatni hreint, en líka við erum með sjósund, við erum með siglingarklúbb sem er vinna í sjónu hjá okkur, vinna í vatninu. Það er líka hægulagi, ekki bara fyrir fiskana. Líf á landi, það segir stígagerð í náttúrunni, þannig að stýra umferðin þar sem við viljum hún sé, hvernig hjólum eða gangandi. Til dæmis besti hjólreiðastígur landsins er á Akureyri, frá Hlíðarfjalli niður á flugvöll, prófið hann. Engin áráður. Hann kemur eftir. Friður og réttlæti, jú, sjálfsögðu umræðan hefur verið í vetur að tryggja öllum iðkendum sem vilja efla heilsu, þetta örugga og uppbyggla umhverfi. Það séu allir
að finna sig á réttum stað. Alþjóðleg samvinna, jú, ég talaði áðan íþróttatengda starfsemi, ferðaþjónustu, hún líka alþjóðleg, ekki bara á Íslandi. Hvernig við dreifum fólki inn, víðar að. Við erum með fjölmenningarstefnu. Já, þetta sé yfir það, en þessi heimsmarkmiðin, þetta snertir alla fleti hjá okkur, það kemur alltaf við okkur. Það er bara komið tími til að fara að tengja, eins og ég segi hérna, að fara í action með þetta og ef þetta var áðan, þá bara varpa sér fram hér að það niðurst að vera svona einhvern veginn. Bara takk fyrir, vel hamingju í dag. Takk fyrir. Já, það var erfitt að toppa þetta maður. Komið sæl. Ég er ekki beint tæknitröll, þannig að takk kærlega fyrir. Ég sem sagt kem í staði fyrir Guðlaugu, hún forfallaðist á síðustu stundu, þannig að ég flyt erindi fyrir hana. Ég heiti Hulda Sólveig Jóhannsdóttir og ég er íþróttafræðingur og er líka mastersnemi í opinberri stjórnsýslu, en kem hérna fyrir hönd stýrihópsins sem er sem sagt í Hafnarfirði, heilsueflandi samfélag. Af hverju erum við að þessu? Heilsustefna var samþykkt í bæjarráði í mars 2017 og það er pólitískur vilji að efla aðgengi borgarbúa eða bæjarbúa að hollu vali. Og holli kosturinn væri auðveldri kosturinn. Við fengum utanaðkomandi aðila til þess að móta stefnuna fyrir okkur og stefnan byggir á þekkingu og rannsóknum og samtali við bæjarbúa og við nýttum okkur ýmis gögn sem voru þegar til staðar og það liggur mikil vinna á bak við stefnuna og við vorum örugglega í 1,5 ár bara í þessu undirbúningsvinnu. Við stýrihópurinn erum svona þverskurður af samfélaginu. Við erum öll starfandi í bænum, erum komið frá frístundasviði, leikskólastjóri, fjölskylduþjónusta, skipulagsþjónustu, markaðsstofan, ég er íþróttakennari, samskiptastjóri, fagstjóri frístundastarfs og nemi sem er deildarstjóri líka á leikskóla. Okkur fannst mikilvægt að hafa samskiptastjóran með vegna þess að við vildum hafa þetta sýnilegt í bæjarfélaginu. Hún fór í barnaleyfi og við fundum mikið fyrir því þegar hún fór, en hún kemur náttúrulega aftur. Okkar stefna var þannig að við ákveðum að taka 3 meginmarkmið. Við vildum ekki vera með allt of mikið, heldur samkvæmt þarfagreiningunni, þá voru þetta markmiðin sem okkur langar til að leggja áherslu á. Efla vellíðan íbúa, efla opin svæði og göng- og hjólastíga og jafna aðgengi og hvetja íbúa til að neyta hollarar fæðu. Og í tengingu við bara daginn í dag, þá er þetta nákvæmlega bara markmið nr. 3 í heimsmarkmiðunum. Ég ætla að tala aðeins hvað við erum búin að vera að gera og þá svona aðgerðaáætlunin sem við notum til þess að ná fram þessum markmiðum. Við byrjum að reyna að vera svolítið sýnileg, bæði með samskiptastjóranum og svo gerðum við fána og erum með þessa fána fyrir utan ráðhúsið, sundlaugar og hraunsel, þetta er fyrir eldri borgara og svona skörtum þeim á tillitugum, reynum að hafa það svolítið aðgengilega og sýnilega. Við tökum þátt í lýðheilsugöngum með ferðafélaginu. Við tókum þátt í fyrra og tókst mjög vel, þannig að við ætlum að taka aftur þátt núna í haust. Við erum með hreyfiverkefni, fórum í samstarf við félag eldri borgara og við félagsþjónustuna og Janus
og erum sem sagt að bjóða eldri borgurum upp á líkamsrækt. Þau fá sem sagt 65 ára pluss, fá möguleika á að þjálfa einu sinni í viku, þolþjálfun og styrktarþjálfun 2 sinnum í viku undir handleiðslu fagmanns. Þau fá einstaklingsmiðaða æfingaáætlun og líka fræðslu mikilvægi hollra lífshátta og mataræði. Við erum líka með ákveðum að fara með geðheilsu fyrir 9. bekkinga. Okkur fannst geðheilsan skipta miklu máli, þannig að við pöntum sem sagt að erum með utanaðkomandi aðila sem er mikið hann er höfða til krakkana. Þetta er ekki sem sagt einhvern fullorðinn aðili, þetta er aðili sem höfða til krakkana og sem að við vorum lengi að ákveða hver skyldi vera, en fundum flottan einstakling sem að fer í alla 9. bekkinga og talar sem sagt geðheilsu og að það sé í lagi að vera ekki alltaf hamingjusamur. Við gerðum spilastokka, af því að við vorum svona að kýla okkur í gegn og sýna að við værum heilsueflandi. Þá gáfum við sem sagt útbyttum á öll heimili og öll fyrirtæki í Hafnarfirði svona spilastokk, það sem hægt að nota en með svona upplýsingar útivistarsvæði í Hafnarfirði. Og hann mældist mjög vel fyrir þess að kynning og hreyfi útivistarmöguleikum fyrir alla. Við jukum opnunartíma á sundlaugum og sem sagt það er frítt undir fyrir börn yngri en 10 ára. Við hækkuðum frístundastyrkina, bæði fyrir eldri borgara og börn og svo tókum við þátt sem sagt í heilsuleikjum eða svona útbyggum heilsuleik. Þetta er hvað heitir þetta? Sidekick. Og við buðum sem sagt starfsmönnum bæjarins upp á að taka þátt og við vorum að hugsa bæði þá líkamlega hreyfingu og svo andlega. Forritið býður upp á það. Þetta er bara forrit í síma og hugsa að þetta myndi efla starfsanda á vinnustöðum og svona að fá svona okkur öll starfsmenn sveitarfélagsins svona í eitt lið. Þetta heppnaðist mjög vel og við erum svona að ákveða hvað við ætlum að gera með framhaldið, hvort við ætlum að halda áfram eða hvað. Við erum bara að meta. Við erum að reyna að auka sem sagt IBH er í samstarfi við okkur og hugmyndin er að auka kynningu fyrir börn á íþróttum og hvað er í boði fyrir krakka í sveitarfélaginu. Við erum sem sagt með erum að bjóða upp á ávaxtastund, þetta er samt tilraunaverkefni. Það eru 2 grunnskólar sem eru tilbúin til að prófa sem sagt að vera með ávaxtastund fyrir 1. og 2. bekk og þá er það í raun þá þurfa það ekki nesti. Þetta er bara svona svipað eins og í leikskólanum. Þau fá bara ávexti inn í bekk og greiða bara sérstaklega fyrir það. Takk fyrir. Við erum að byrja að flokka meira plast frá almennu sorpi og svo erum við líka að reyna að hagræða bæði í innkaupum og líka í matarsóun með sameiginlegum innkaupum í leikskóla. Þetta er sem sagt aðgerðaáætlun sem er í vinnslu og það er alveg fullt að gerast hjá okkur en eins og við sagði þá erum við að reyna að hafa frekar fá markmið en það er svo margt hægt að gera til þess að ná þessum markmiðum fram þannig að við þurfum aðeins að einbeita okkur að því og klára en það er alveg fullt annað sem við erum sem sagt að hugsa að klára. Til dæmis ef ég nefni aukin áherslu á vellíðan skólabarna. Það er sem sagt námskeið klókir krakkar, þetta er svona eða svona íhlutun sem þess að grípa börnin áður en þau í raun lendi í vandræðum sem sagt sálfræðingar sem sjá þetta og þetta er svona hugmynd, að grípa áður en að fyrir í óefni. Hérna er líka fleiri ekki byrjuð, eins og ég segi þetta eru fullt sem við erum að gera. Ef ég tek þetta út frá heimsmarkmiðunum, við sjáum að það var fullt í gangi hjá okkur og við erum að gera fullt og það er fullt sem við erum eftir að gera. Og til dæmis bara ef ég tek ávaxtastundina, þá er það alveg, við erum að tala um ávaxtastund, plastflokkun, innkaup, matargarðar, við erum með matargarða, hljóðvernd, betra aðgengi að vatni og betra aðgengi að flokkun. Þá erum við að tala um alveg heimsmarkmið 2, 12, 14, 13, 6 og 5 sem að
allt inn í heilsueflandi samfélagi hjá okkur. Þetta langhlaup og góðir hlutir gerast bara hægt, þannig að við erum rétt að byrja og það er svo gaman að sjá tenginguna við heimsmarkmiðin af því að þá vitum við að við erum á réttri leið. Það ekki? Takk. Hvað við eigum mikinn auð í sveitarfélögunum okkar, býtum nú við, jú, það er allt held ég, það er ekkert hér eftir. Það er mögnuð verkefnin í gangi í sveitarfélögunum, hugsa ykkur hvað þetta skiptir miklu máli. Nú er komið að loka liðadagskrá og mér langaði bara að segja að því að nú skiptum við stjórn á fundinum, bara örlítið að lokum. Ég hef verið margspurður hvort að glærurnar á þessu fundi verði í boði, ég vona það er svarið. Það fer í raun og veru eftir hverjum fyrirlesar sig, en við vonum að það verði í boði. Sömuleiðis verður vefstreymi af fundinum í boði og ég ráðlegg ykkur innilega ef þið viljið vísa í þessa flottu fræðimenn og þessi flottu erindi sem hafa verið hér, endilega nýtið ykkur það tækifæri. Svo örstuttum samfélag, bara svo það komið fram, að þessum fundi standa Háskóli Íslands, Forsætisráðuneytið, Samband íslenskra sveitarfélaga, embætti landlæknis og félag Sameinuðu þjóðanna á Íslandi. Þetta eru alveg bara virkilega ánægjulegt samstarf. Fyrst við erum hérna í háskólanum, þá er mikilvægt að muna eftir því að hér eru við háskólaborgarar. Hér getum við sagt fleira en við getum kannski sagt á venjulegum degi við líf og störf, ekki satt. Nýtum okkur það að við sem erum hér og líka þau sem að hlusta og horfa á vefstreymið, við erum hópur sem getum látið okkur málin varða. Það eru mjög skýrir hópar í samfélaginu og hagsmunir sem tala fyrir GDP, en það ekki, verkið þjóðarframleiðslu. Við þurfum líka hóp sem talar fyrir þessu sem kallar á enskunni inclusive growth. Það er fleira á bakvið. Og þessi hópur getur verið hér og hann getur verið víða annars staðar. Þannig að látum endilega málin til okkar taka. Tökum þátt í félagsstarfi og fleira þessi mál. Að lokum þetta hérna, það var vitnað hérna í viturt fólk áðan á skjánum og einhvern tímann sagði maður, hamingjan fyrir einstaklingin er ekki eitthvað sem við ætlum að eignast eða fá. Hamingjan er ferðalagið sjálft. Lífið sjálft er þetta ferðalag. Það finnum hamingin á hverjum degi. En nú taka við panelumræður og það er hún Björg Magnúsdóttir, fjölmiðlakona á RÚV sem ætlar að stjórna þeim umræðum. Ég býð hana að kynna panelin og hlakka til að hlusta og býð hana jafnframt að slíta fundinum eftir panelumræðuna. Þakka kærlega fyrir mig. Ég þakka bara kærlega fyrir þetta. Þetta var svona eins og í boðhlaupi. Það er bara mér rétt hér keflið og við skulum ekkert vera orði lengi þetta. Mér sýnist fólk svona örugglega einhverjir að fara að pikka upp í leikskóla og svo framvegis, þannig að við skulum bara einhenda okkur í þetta. So, we are going to do the panel discussion in English due to our great foreign guests I see here in the crowd. So, please welcome Dr. Fredrik Lindenkron, Dr. Dóra Guðrún Guðmundsdóttir, Vera Knútsdóttir, Ásta Bjarnadóttir and Dr. Kai Ruggery. Welcome all. So it seems to me that you've sort of figured everything out today. You've had a long day of discussing happiness. Feeling pretty good about it? Yeah? Yeah? So my name is Björg Magnúsdóttir. I'm working for a national broadcasting station here in Iceland, and we're going to keep this short and sweet. So guys, if you have any questions, just like give me a signal and feel free to like ask after this day. You're probably thinking about a bunch of stuff, but I want to, like, since you're all
specialists. You have devoted your life and you devote your days in reading about like well-being and happiness and research and all that stuff. I want to ask you like a little bit personal question to start with to get you in the groove. What can you like share with us as professionals? Like, what do you do on an individual level to like make you happier or like make yourself more ready to like give back to society and stuff like that? Yeah, feel free to go on a personal note here. So if we start maybe on the further end. Good, thank you. I started my presentation by talking about relationships. I think that different ways of reshaping ideas, finding legal and those not that those still relationships is fundamentally important to me. To find ways of sharing and learning and so I'm all an extrovert in that sense. Yeah. I'm a person on my favorite drums and bands, that's all part of that as well, like that. Also, so this would make you very happy being in a group that's like, yeah. And particularly when the culture is yeah. What about you, Dora? You've done some research on this. Yeah, I'm trying to practice what's average. Yeah. That actually happens, and but I find it very interesting to look at how little all those material things that we're all like seeking for and all advertisements are getting into this relationship between money and happiness. I remember, I think the best answer to this question was money buy your happiness only if you spend it on others. So investment in relationships, I think is so, and that is this challenge to just be with your friends and be and invest and have some time because there are so many challenges. So I have the challenge, but what makes me happy is my family, spending time with my family, friends, being in nature, being active. I'm a very curious person, and I so exploring. Dora the Explorer. Okay. Yeah, experiencing, exploring, being with people you love. Do you agree with this? Yeah? And maybe that big challenge also is just being, not always school. You know, that maybe was trying to think that just don't have things that maybe we are losing the title of calling ourselves human beings. We become human doings. I think the big challenge is just being in the moment. Yeah. I should really not be the one to follow that. Someone Dora and I both know well is Brian Little, who is claiming to fame is the most popular professor at Harvard for 5 years. And his thinking about how he defines work, and he's talking about personal projects. And he talks about how people derive a lot of joy out of doing certain activities. And I started realizing when I read some of the work, that's how perfectly this aligns to me. The funny thing is that you ask well-being researchers all the time about their own well-being. Much like people who do research on humor and comedy, we're probably the worst people to ask about for ourselves. I don't know if you've ever seen Dora's special. I've never seen a more horribly written book in my life. But no, I think personally, for me, and I started thinking about this a lot, is for me personally, it's deriving joy out of projects, particularly those that I think give people the same opportunities that I feel like I've had. Dora knows very well that I work on as a research program for early career people who typically haven't been given the opportunity to get involved in international projects or collaborations and running that. And just creating that opportunity, which I realize how much that meant to me, is something I derive a great deal of joy from. So I think things like that, and unfortunately doing all respect to the jumps that him and Dora, personally I derive a great deal of joy of those sorts of projects and activities. Yeah. What about you, Vera? Do you have any like personal stories here to share? Well, I'm only an expert in my own happiness, so
lucky. I don't have to be expert in your happiness. But I think for me, it's I think one of my biggest traits is that I tend to see the positive in everything, and I have experienced a lot of. Entire things that always have the effect of. Everyone has had their ups and downs, but I've also had to work in very challenging environments in Somalia, for example. So, and we all have our ups and downs, things happen. I think that that's my resilience strategy. That's to see the positive, even if everything is going absolutely to shit. I tend to see something that is positive, Yeah. But other than that, I take, one of the things that I enjoy the most probably about my work is talking about the SPs. I just love it. So, I really do. I take great pleasure from it. I always have this boost of energy after I do it. Even now, I've done it for a lot of times. But also, I think I will also take the kindergarten view. Like, I really like snuggling my daughter. And like hugging my daughter and my mom and my husband. Those are the things that give me, those are the immediate comfort. If something is going wrong, that could be that as a positive of the day. If I can't find anything else, at least there are those snuggles that Yeah, thank you. What about you? Are you ready for this? Oh God, very good in the list. And space. I really relate to what I would say. So my personal source of happiness is probably just trying to find that in peace. I think I'm the most happy when I'm in the moment with my family and friends and doing something that I'm passionate about. And that's what we're talking about. Yeah. Do you guys agree with them? Can I just get a little clap if you agree with this? Yeah, these are some good tips from the professionals here, but I want to follow a little bit on this being and doing, because we live in a world where we are constantly doing something, where everybody is glued to their phone and we have so much stuff to do. I need to go get groceries before I get home and etc. You're nodding your head, that's a good sign. Yeah, 3 kids. Yeah, exactly. But still, we are doing a lot. We're thinking and talking about mental health. We are sharing on social media our experiences, like these representatives from municipalities. They are telling us about what they are doing for their cities, and all the little communities seem to be doing something. But we live in a stressed world. Are these two where are we going? As a society, Icelandic society, and maybe also on a grander scale. Do these things, how do they combine together? Dora, I want to maybe start with you and then get somebody, or any of you guys, if you want to follow up on each other, please, just, yeah. I think it's obvious that it is a big challenge. Yeah. And I don't think we often say, I just need 24 more hours, but I'm able to fill it up. That wouldn't solve anything. It would just add to our view. So we have to find a balance. And if we don't find it, we just burn out. So I think it's a big challenge. And that there's maybe not any quick solutions. I don't think it's a complicated matter. Well-being and happiness is not just one quick fix to anything, but we need to be able to discuss this. We need to be aware of what that helps me and something that makes me happy. I think it was nice to hear. There are some things that relate to each other, but the same person doesn't make me happy like the other. So it's an individual as well as societies. So it's important for us individuals to know how to deal with this, but it's also very important for the society to, how do we, how long are the working hours? How easy is it for us to have this balance and to meet those challenges? I think these are very important questions that we need to address and face. And I think this positive psychology, it's about what makes life worth living and how do we make it life. And I think it's a very
important that most people find interesting, and we need to find answers that they can Frederick, what do you? Just want to follow up on what you said and continue to do. I think there's a history of Catholic society that's been going on forever, and I guess different stages in society development does correspond to different kinds of challenges health-wise. So there's sanitation, and then you're probably now dealing with access to everything on farm and controversy or how you create living. I think that's really important. I think that we should really reiterate the need to start early in life to find appropriate ways to deal with those things, coping, directing, everything like that, really from the earliest stage in life. So, and actually, I think talking about it really right now is actually quite, to me, feels very good. So I think more space for conversations around these issues. So what's good for you again? And we can explore that and stuff. So I think that space for conversations like that in itself is really important. And that's both things we can do, short messaging stuff, but also sort of physical meetings in terms of, recognizing that Twitter is doing some people, but not everything. People are welcome to meditate, but it's actually genuine conversations that people will Yeah, to be able to have an honest dialogue about it and open up and share. What do you say? I mean, one of the issues, we talk a lot about this in our work, because one of the big challenges when we talk about stress, I think a lot about young people under the age of 25 right now, especially because of the expectation of getting outpaced. They're getting only negative perceptions about the world that awaits them, right? Yeah. That there won't be jobs, that everything's going to go away next year. But one of the things we find over and over is that most of the things that we take joy from in life come from a certain level, also come along with a certain level of stress. So you mentioned parenting. The greatest joy there is, right? But I think anyone who's parented knows that it comes with a lot of stress. Yeah. And the thing is about that sort of stress is it's self-determined, to an extent. It's the kind of thing that we want to have in our lives because it comes with things that are far more joyful. And that also has a lot to do with the jobs. Most of the best jobs have some level of stress involved with it. And the point becomes, when does the trade-off shift away from the joy you get from it and toward the stress? And I think one of the things that we work a lot on, there's a lot of really good policy, I think in the UK especially, we have a lot of really good policy initiatives that try to find that tipping point. Is that where you actually, at what point are you actually trading off the joy that you get from it, or the expectations of jobs, lifestyle, or even your schooling, and where it cuts back into it. Because it's not that we don't want people to face stress in life, that's a good way of building resilience. But it's also a point where, like I said, you were saying, we get no time for anything else, or every day is just wishing we had more time. We know we can still dealing with other things. And I think we're always looking for what is that tipping point when we start looking at the activities that we're engaged in. I think one of the things that I found most interesting is I've worked not just in Iceland but also abroad, and that Icelanders are workaholics, but it doesn't necessarily mean that we are very productive. We are really overworked, and Icelandic employees tend to get way more duties than they can actually perform. So a lot of times we end up in a situation where we are like, you just kind of see the flames around you, like, okay, there's nothing to do, I can't complete these tasks. So, and when you have too much to do, your productivity comes down. I mean, it's just basic psychology that you reach a stressing point, and then you're just, like in a kind of like everything is burning on you. So I think this is something as a society that in Iceland we really, really need to look at. And I think that all the thoughts about shortening the work week are helpful. But I think in a lot of terms, like, what we also need to think of, maybe we really need to start actually just hiring more people. Because we cannot expect to ask individuals to do 2-3 people's jobs. And I think this is a big reality in Iceland. And part of it is because we are small. We can't have big offices for example, government jobs, and a lot of government employees that really need to work. So I think this is one of the things that we really need to think of. And I found it interesting that this wasn't mentioned here today, actually, the stressors of work, because I think that's one of the
impeding factor to people's happiness, and what can cause happiness to decline is if you feel like you're not performing at your job because your job is made in a way that you can't perform well in it, right? So I think this is one of the things that maybe in modern society we need to think about. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, I think in many ways, I think for the Icelanders we as a nation about students. Yeah. And we often too often take a lot of pride in that, because we're best in everything, we can do everything, and that's how we gotten this far. I mean, we do some amazing things that no one in the world thinks that we can do. But at the same time, I think this conversation that we're having is really interesting and something that we need to have more often, because we need to find balance and otherwise we're stress, and that's not really good in the long run. So it's a matter of I think something how much I say, something that is within us all, and I think we need to sort of live a little bit of change. Yeah, find this balance, like you're saying, So we have a question from a member of the audience. Please stand up and just, fire away. My name is Mia, I work for the Head with Health of Open Communities. And talking about stressful situations and work, and doing 2 or 3 people's work, one person. I was just wondering if it's now, we have those coordinators, management, with the CEO here, from Health of Open Communities here. And they have this key role to lead the intersectoral collaboration within the communities, working towards this policy outcome, well-being for all in the community. And now we have thrown in the sustainable development goals, and to find ways to synchronize this all. So, you with all your experience here, to relieve their stress and our stress, and what is the maybe 2 or 3 advices you can give to them for this work ahead when they come home? All right, here's a big question. Thank you. Sure, I think you have some answers. Of course, I think I'm the right person to answer. I think it would be advice. Yeah, because I'm a complete outsider. But I can tell you that you're already doing a lot of things working on SG. So that you can take a deep breath and be like, whew, okay, that's on the table. What you need to do really is just make the links. That's all you really need to do. You make the links. You know where you're doing great. You know where you're not doing so great. So you can make those links, then you decide, okay, I'm going to prioritize this now, because that's where we're weaker and we're doing this well. So that we need to just make sure it continues. So really, that's my main advice: just make those links. It's not, it's actually not rocket science, but you're already doing the work. Yeah, I don't think of that, but I think whatever you can do to sustain in terms of getting really high and applying those really appropriate key, to be sure that you have appropriate elements and things in surrounding it. Could be helped by using this as a sort of shared platform, and people can help them understand how they fit into possible with that, communication and whatever. This is a long-term journey. And request, I think that's a really important thing also, that we are used to sort of all the different folks who manage upwards to be able to express these are things I need to be able to deliver on the expectations you're giving me. And coming back to stress, there is conflict that I think we're seeing very often, that we know from implementation song is that takes time. Because you have to do systematically, you have to show progress, but it takes time for that to test it out and implement it. And the systems are sometimes not too aware of that 2 to 4 year process. Different reasons, political runners that want to see
show that you have taken progress without reaching the full way. If you have sort of milestones or something, I would recommend you create to do. Also, to be great to see your feedback. Say that, the first year we actually aim to get everyone there, set the expectations of the first with the system, and then looking at how that can take outcomes. Because if you're jumping too fast, you're going to lose momentum, and you're going to have to pick that up later on. So something around a reasonable buy-in, time frame, structure is something you have to, and you do want to see it, so also trust that so that you can put that forward to senior management and make them respond. One maybe the reason why I know that we and he are working together and we are working with those questions was something maybe I heard from and we had a great stay yesterday with from the municipality of Ramsey, and he is working on that, and we just thought it was No, and I mean, it was mentioned that it's emphasis what you're saying, I mean, not staying in your way and just doing it all the time and don't have to do it all at once, but just take good steps, one step at a time. Is that Eurovision? Yeah, I think so. I mean, when we're quoting Eurovision songs, we can't really like top that. But does anybody else want to follow up on that? My country's not in Eurovision still. But you'd ask for specific ones, and I was listening to, so I don't want to repeat it to an extent I would just latch onto them. One of the things that I found, particularly in people doing community-level well-being and mental health programs, is to remind everybody at the table that you're all on the same team. The one thing that I find disheartening in any policy meetings is when there's argument, when it's trying to find what's the best thing. Debate is good, but when everybody's on the same team, and you're ultimately all aiming for the same goal to some extent. I think reminding everybody on that is really important. Because I've seen those go sour sometimes, where suddenly there's a misalignment and things fall apart, even though realistically everybody was on the same page. And the second one is, like they were saying, Rome wasn't built in a day. The best well-being intervention that everybody uses in Australia and Finland, that was 30 years before they saw an impact. And now, when we think of Finland, we associate it with health, well-being, having dysfunction, correct? It just came out. So that was 30 years before they saw any effect. And that was massive level of ground level community work, as well as a national initiative. And the last one I think is be visible. Sometimes, we were talking about this in break, third time, there's an initiative we know about that was to an extent a successful failure of an intervention. The intervention itself led to no meaningful impact, but simply that they did it, and people saw that this community was trying to carry out, was really meaningful to a lot of people, and also let them know that when they got the results back and it wasn't effective, they were going to try again for something else. And I think that visibility goes a long way, just showing that people are caring about this. Because 30 or 40 years ago, we weren't doing it like this. Now we are. I think that visibility, Iceland is particularly good at social media. 1 in 10 videos on social media seems to be about some policy in Iceland. So I don't know what you guys are doing on social media people are nailing right now. thank you. I would like to finish up by talking a little bit about the future. Like we know a lot about what's happening right now, and you've been talking about some groundworks that will pay off in the future and stuff like that. Okay, if you look at the whole the big picture, where should we keep our eyes? What should be our focus point for the next, let's say, next decade or so? What is going to happen, and where should we keep our attention? If we start at this end now. What should we focus on in the next decade? Yeah, in the next decade, what's the big stuff that's going to happen there? Where are these big changes that we want to know a little bit about at this point? In terms of the SDGs or SDGs, well-being, happiness in general. I know it's a huge question. Well, almost only 2030, so yeah, like I said earlier, it's only 12 years until 2030, so yeah. I'm gonna address the SDGs because I can work on me being here today. So what's the most important one? I think that we need to look at them
as a whole. I think that I couldn't choose one goal and say that that's the most important one, because like I said earlier, they just interconnect, and I would say are equally important in different ways. But I think that we need to, I would say, well, the most important thing is that we need to work more together. Yeah. I think that would be the biggest challenge in terms of implementing this. Yeah. Yes, it is. But, so that maybe that's the most important one for us at this point in time. Yeah, like nations and like all sorts of. And these different actors that are trying to implement it. Even just in Iceland. And also, globally. But I think that's the part that the nations are struggling with the most. We used to working in silos towards our own social goals, doing our own social things, and we sometimes forget to speak together and try to learn from each other. So I think that this stage shows us what this conversation can be. And I think that we need to continue it. Yeah. Thank you. Yeah, sure. Do you think that there is a unity that everyone is as engaged in the project? Yes, please. I think that everyone's interested and wants to implement them for sure, but I think that the awareness is just about reaching everyone right at this point. It has taken a while for everyone to realize that these goals are actually real and important. It's not a matter of not being interested, it's just a matter of awareness, I think. And I think that all parties now really do want to do the best and to make these goals. Thank you. Vera? Yeah, also just to add on to that, I think a lot of people are unaware of what they're already doing for the goals. And I think that's because the lack of awareness. So I'm really looking forward to the campaign that will start very soon to promote the goals. But as the eternal optimist, I think that in the next, by 2030, Iceland can be the country that has fulfilled the SDGs, because we are small, but we're also very highly developed. We rank really high on all these standards that we like to pride ourselves to being. So I think that we can. I think we can be that country. Anything I say now is going to sound anti-patriotic. I'm saying, actually, that's a great example of the initiative you took for young people. I was going to use that anyway. Of all the SDGs, I strongly think the most important is building resilience in youth. I am hugely defensive of millennials. I get really tired of knowing how they switch. It drives me up a wall. I finished my undergraduate 12 years ago. When I learned undergraduate statistics, for example, we used everything by hand in a calculator. I now teach undergraduates, and they have to do first pen and paper, then using artificial intelligence programs that didn't exist when I was a student. That's 12 years. Okay? That means in 12 years, where are we going to be? Young people are expected to know and do so much that I think that if we really are talking about sustainable goals, remember, it's not just meeting them, it's sustaining that change. If we're really going to sustain them, I really think it has to come with training young people and to carry these things out. They're expected to know so much more than we were even 10 to 15 years ago when they're coming out of school, through university, or the ones who don't study and take jobs that don't necessarily require an advanced degree. All of those jobs are now so much more advanced than they were at the start of what's called the current industrial age, the 1986 to 2042 curve. I really think if we really want to meet and sustain them, that's where it has to be done, because the expectations they have are going to be carried this way forward. And I would strongly argue that, and I think Iceland's a great example with the strategies you enacted 20 years ago to address the alcohol and antisocial behavior. I agree with that. I think that there's been some brilliant stuff. Yeah, you're optimistic. I like that. Some days I had problems. It's the weather. It's really brought it out. Well, honestly, it's not difficult for me to find the most important goal. I honestly, it's not trying to. I can't see a high goal than go big.
So I think all the other goals are to increase well-being. So I'm a little bit concerned about the decline in well-being among young people in Ireland. And I think we need to be careful about how we talk about young people. I'm concerned because that we might be overprotecting them. I don't know. I mean, and I'm sure that they need some, as Ty mentioned, I mean, they need different skills for tackling the next decade than we've been using in the last decade. We need to be open, open and optimistic, and thinking of solutions and trying to engage them, not talk about them without them. And I think we need to trust them in dealing with the challenges that they're facing and tell them that they need to be perfect. It's okay to make mistakes. It's okay to cry. And so social emotional really important resilience. If we just keep it back them and then trust them to face the obstacles and say it's going to be okay, it's going to be difficult. I think not promising that happiness is not about being smiley all the time. It's about living a life that being able to tackle the challenges. And that's the message that they're getting, and you need someone who trusts you and be there for you and will put you in good sight. So, and at the same time, increasing or enhancing their creativity and social emotional learning or tackling the challenges that we don't know the name of. Thank you. I also have my years of focus, and that's why I showed the cake for the 17 in the middle. For me, that's really, we have to see that these things do interact, but we have to find the appropriate, again, coming back to my first statement on relationships. And so how do we understand to construct win-win situations across whatever we do? Not getting into defensive, competitive mode between different kinds of sectors or whatever, and understanding that actually can probably distill down some core priorities like well-being and some issues with nature, a few major things that we can then all identify how we can contribute to it. We don't fight around buying capability, so we actually do find some overarching sort of, and that can possibly also be sustained political conversation that these are sort of the 5 things or whatever, and then that fight for those who have the best program to deliver that gets most of the same votes. So I think that conversation was really important to try to have that. I think it's also providing a term that we have talked about the use of incentive leaders, an idea of that we drive when they're finding their own resources and situation allows them to feel that they are able to manage the situation, feel they understand what they're exposed to, and so the involvement is really critical. And I think that's also what has to be happening when it comes to, if we have any hopes we like to have around sort of political processes and on how we're engaging, how we're making that really move, and having that sort of conversations about this kind of politics is everywhere, in all kinds of situations where everybody will want. It's not just what happens in some politics happens, it's actually both. Yeah. So I think that's also what we would find is about bringing that conversation, feeling able to, and we know when things go speak today are in that ways that giving is actually to some extent more important for your well-being this thing. Yeah. And make that as the core sort of trio for how we want to work together, that will help have a moment. Lots of practical advices here. I think there's a reason to look forward to the future. I think you'll agree with me. So I will just declare this meeting and day of discussion over. Thank you so much, guys, and thank you. Have a great evening.